Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dzisiaj tu jestem u kolegi w Gaszowicach. Kolega się tutaj przedstawi. Arek Kaczmarczyk, witam serdecznie wszystkich kolegów w hodowczynie. Także tutaj kolekcja trofeów. Tu jakby ten najcenniejszy puchar, jak powiedziałeś, dla Ciebie. To jest puchar przewodni za mistrzostwo okręgu tradycyjne Śląsk Południe. Bo mistrzem okręgu to byłeś 5-6 razy, tak? 6 razy. 5 razy tu stąd i raz w Gorzycach. 5 razy tutaj z tego miejsca i wcześniej w Gorzycach. Także tutaj są wszystkie puchary. Nie będziemy wszystkiego wymieniać. Pokażemy tylko ten. Kategoria sportowych też, bo wiele razy tam jest też okręgu kategoria D. Drugi wicemistrz, taki te ważniejsze. No, kiedyś tu na terenie od 95 roku istnieje okręg Śląsk Południe, to do roku 2020, nie? Byłeś 6 razy mistrzem, tak? Bo ty do którego roku lotowałeś w okręgu? Tu lotował pierwszy raz w Rybniku, to miał 2022 rok, że już lotował w Rybniku. 2022 rok to już jest Rybnik, tak? To jest oddział Rybnik. No. Czyli 2021 jakby przejścia poprzednie, to przeszedł do Rybnika. A to jeszcze lotowałeś kiedyś w starym okręgu Katowice? Od kiedy lotujesz? 94 rok. 94 rok, czyli lotowałeś najpierw w okręgu Katowice. Na młoty 94. Okręg Katowice, mam jeszcze jakiś dyplom z okręgu Katowice. Pierwszy, no właściwie najcenniejszy puchar, to bym musiał go wyciągnąć. To jest tu z tyłu, to już jest. To jest mój pierwszy puchar, taki ważniejszy. Najważniejszy ten pierwszy. To go przyniósł właśnie, że to jest puchar, co były kiedyś w Gorzycach, że go zdobył. Ja też z okręgu. 97. 97, to jest drugi rok okręgu, co był. Trzeci rok okręgu. To była kategoria B, mi się wydaje. Kategoria B, no. To jest pierwszy taki ważniejszy puchar. Mhm. To jest już, ale to już ze Śląsk Południe. To jest Śląsk Południe, to są takie kategorie, też tam będzie leciały super kategorie. Także tu ładna kolekcja pucharów. Tutaj najcenniejszy puchar okręgu. Pod wezwaniem kolegi Stęcla. Tu mamy nagradzanych od 97 roku. Pierwszy Duda Rajmund, sędzia, kolega, którego znałem. W 98 właśnie Kaczmarczyk Arkadiusz, którego tutaj odwiedziłem. Są plakietki, puchar przechodni prezesa Stęcla. To jest 2,17. Czyli jak to tu są tabliczki z dwóch stron, nie? Ja, bo jest wszystkie strony odklejone, bo to potem tabliczki się zmieniały. Jak co roku był ktoś inny mistrzem, nie? A, czyli czekaj, 2,8 to on jest odkąd roku? Od 9,7, Duda Rajmund chyba. Jak okręg powstał? Drugi rok okręg chyba był, czy trzeci? 9,5 chyba powstał okręg. 9,5. No. I potem był fundowany właśnie jeszcze przez Stęcla, nie? Przez Stęcla, czyli ty masz tak, 98 Kaczmarczyk, to z bratem w Gorzycach, ja? To pierwszy raz z bratem. 2003 to masz co? Krakowczyk, Hubert Eugeniusz. Ja, to go nie zdobył wtedy. To jest z Gorzyc. Z Gorzyc. No. A, Kaczmarczyk, Krakowczyk, tak mi się to masz te, Rydultowy, Gaszowice, Gaszowodzisław, Garzyce, Mszanna, Wodzisław, Mszanna. Tam jeszcze teść od Krzysia Zerzunia, 2 razy go miał. Francek Marek, no. Czekaj, a drugą stronę? To 2,17. Cichy, potem ty masz 2,9, 2,10. No właśnie, to te lata ale pamiętam. Ci, taki pech zawsze że był trzeci. 2 razy rzędu pierwszy, trzeci. Potem 2 razy pierwszy, drugi. Bo tu jest na przykład... Czekaj, czyli to jest raz, 2, tu jest 4 razy, 5 razy, a 6 rozgoda, że jak już był dany. Wicemistrz okręgu, nie? 2,15, a tam go mam 2,14, 13? No. 17. 16, 17. No to tu był drugi. To wtedy Witek to był pierwszy, nie? Po tym, że był trzeci jeden rok. A wydawało mi się, że 3 razy z rzędu byłeś. To nie, to byłeś wtedy drugi. Byłeś drugi. To było ten 16, 17 i po tym 15 byłeś drugi, w 16 pierwszy, 17 pierwszy. I potem jeszcze raz, ja? No nie, potem tu było szybciej chyba, nie? Nie, 17 mamy. 17, a tu kiedy są lata? Do 17 jest. 9, 10. No i to był potem ostatni los i koniec. Już go miał na stałe, nie? No. Już dalej nie było nic wypisane. Potem go jeszcze miał Miszczyk. Jest nowy, nie?
No. Także potem zaś były te nazwiska inne. Nie? A taki pek, że zawsze braknie kogoś, tu jest 2,9, tu i tak wiesz. Połóż tego tam. Także jest tego kawałek. A, to te najważniejsze. Tam zegary kurze mówisz, że wiecie. Tu też jeszcze z drugiej strony masz w szafach. Głównie taki te przechodni, co były z oddziału Lyski, to były co kadencja prezesa. No. No to jedną prawie wszystkie. Teraz jak już nie wiem, czy są te puchary, jak są to wszystko zdobył od razu Marek Wódeczko, nie? Aha. Tu takie bolsze widzę też są. To jest, widzisz, puchar przechodni. To jest 2,9, 2,10, 2,8. Za 3 lata. Za 3 lata, nie? To było przeważnie z tych. To jest. A, bo tu są przechodnie oddziału Lyski. 2,11 do 2,14. To są takie te przechodnie puchary. To trzeba ich zdobyć przez 2-3 lata. No to jest 3 lata. Po 3 latach suma punktów. Suma punktów. Przeważnie tam był w tych kategoriach. To jest też z oddziału Lyski. Większość takich tu jest. No bo ten okręgu Śląsk Południe to było tak, że trzeba go zdobyć 3 razy pod rząd albo 5 razy w sumie. Z czego ty masz najlepsze gołębie? Na czym masz opartą linię swoich gołębi? Jakbyś mógł powiedzieć, tak głównie masz stare gołębie, te od iluś lat, bo tam jak patrzymy na te wyniki od 20 lat, 97 rok, 20, 30, 30, tak? No już będzie, ale 30, to dalej masz te same gołębie, czy jakieś inne? Z jednej strony cały czas jest podstawa stara osiwka 229, numer 94 rok. To był gołąb wybitny. To wszystko jest oparte na nim, a z drugiej strony były doniesione szybki z Niemiec, z różnych hodowli. Ale widzę, że sentyment będzie do samej siwki, bo widzę po to, jak sobie przypomnisz tego gołębia, to... To jest gołąb wybitny, wiesz. Ona leciała niesamowicie, 1,5 w życiu miała ta samica. Aha. Bracia od niej to samo, to wtedy ci bracia też na ogólnopolską wystawę rok rocznie szły. Nie? I z czego to były gołębie? To było ze szczeponka. Z czego? Od szczeponek Izydor, z oddziału Gorzyce. Aha. Też wielokrotny mistrz okręgu. 84 rok, 89 rok. Jeszcze katowickiego. Mówisz o katowickim, no. I ona się wywodzi od szczeponka, a taki stary był gołąb Harlingosz. To jest z niego wnuczka. Dlatego, że pewnie Harlingen zrobił. Bo kiedyś Harlingen to 1000 kilometrów. Pierwszy dzień były 2-3 gołębie, ten gołąb był zawsze. Tam w Gorzycach to gołębia znają hodowcy, wybitnie gołąb. To od tego się aby zaczęło, tak? A ta matka gołębnika była po bracie ze siostrą. Z przypadku uciągnięto. Brat ze siostrą, czyli imbret. Imbret. Z pierwszego lęgu był ojciec od tej starej siwki, a jesienno, późno samica była i to kolega tego od szczeponka kupił. A i oto od kolegi mi raz chodzi do szkoły, tego mnie od niego przywiózł. Młodzika w styczniu od niego, bo to miały być dwie samice. Samice miała jajka i się wykluło. Aha, i się mieli rozdzielone gołębie i się wykluło po prostu. I przy samicach się wykluł młody. I to jest matka gołębnika mojego. Po 2 szczeponkach. Czyli imbret. Imbret, typowy imbret, brat ze siostrą. Aha. Ta sama matka, ten są ojciec, tylko pierwszy lęk i jesienny gołąb. I potem ona była parowana w Krzyżówce i wydała ci wszystkie te gołębie. Ona dała gołębie wybitne. A i jeszcze tam w Gorzycach i potem te z Gorzyc przyniosłeś tutaj, nie? No dzisiaj te gołębie leciały wszędzie. I u Krakowczyka był gołąb oryginalny, po nim syn, miał 3 lata pod rząd komplet. No też tu na tym terenie znany hodowca, bo lata w czołówce okręgu, nie? Także niesamowite gołębie. To jest ta sama linia, to u tego twojego brata są też te gołębie, tak? Brat ma wszystko gołębie ode mnie. Brat co roku młode z pierwszego lęgu, co z płodu, jeden jest u mnie, drugi idzie do brata. No te same gołębie, czyli że... Wydali mocie razem rozpód, tak? Rozpód jest tylko u mnie. Cały czas mamy rozpód razem. Aha, rozpód jest u ciebie i razem z bratem macie wspólny. Ale mi to uważam, że to jest ja super. Ja już tu skrótem przeszedłem. Są testowane. No. Bo wiesz, są notowane u mnie, są notowane u brata, na dwóch gołębnikach różnych. No. Jak gołębie na przykład u mnie nie poleci, u brata leci. I coś tam w tych gołębiach jest, ale jak nie leci, tu nie leci, tam usuwą. Nie ma tych gołębi, nie. Najlepszy sposób na testowanie według mnie. No. Brat jest zadowolony, bo dostaje dobre gołębie. No ja tak brata kojarzę bardziej, że te maratony bardzo fajnie bije. No bo brat tam na gołębie za bardzo nie dbał. Powiem tak, jak brat na gołębie zadbał, on też 2 lata temu był pierwszy w oddziale. No wiem, właśnie chyba 2 lata temu było, na ostatnim locie to wygrał. Było tak, że tam chyba się na maratonie to rozstrzygło? Na maratonie, no. I awansował na pierwsze. Coś takiego kojarzę, bo tam mówili, kto wygrał w Wodzisławiu. Chyba o 1 czy 2 punkty. No tak nie tam wygrał, ale wygrał. Zrobił no tak, to się liczy, ale chodzi mi o to, że... Tak, bo tego szczęścia też dużo trzeba, jak wcześniej żeśmy rozmawiali. To mówisz... Ale najlepsze gołębie u brata to ma ode mnie. Tego olimpijczyka w standardzie, 2 lata w tym młody. To jest też, gdzie chodzi tu gołębie z mojej strony, tam samica była od niego, nie? Najlepsza samica w tym roku, co ma i też 2 razy muzyka w tym roku odleciał, nie?
To też oryginalna ode mnie samica, nie? Także gołębie mu tam, mnie też to cieszy, że one mu tam lecą, nie? Bo tak bez tego mógł zrezygnować, a tak... A to, że w standardzie wiem, bo jak na wystawie miałeś gołębie tam parę lat, 4-5 lat temu tu okręgu Śląsk Południe, no to nagrody za standard były nawet. Nawet chyba tam są nagrane parę lat temu z wystawy. Jak jeszcze w Godowie chyba ta okręgowo była. Wiem, nie, w Gaszowicach była, bo zawsze w Gaszowicach, to nawet nagrywałeś te twoje gołębie. Bo one zawsze takie gołębie specyficzne, takie spokojne, przecież... No w różnych klasach, były wyniki, było co wystawić i miały nagrody w standardzie, nie, bo to... Jak tu tyle wybitnych gołębi, tak o 2,7, 6,7, chyba była 6 razy na wystawie ogólnopolskiej i to ona miała wyniki, ta samica super, nie? A to co potem doniosłeś do tych gołębi jakby, bo to są stare gołębie z lat 80. i co potem, coś szybszego, czy cały czas? Gołębie z Niemiec. Z Niemiec. Od Achlers Hermann, gołębie bardzo dobre, przyspieszyły gołębie niesamowicie. Czyli potem do tych starych coś dokrzyżowałeś? Coś tam jest też z Putmanów doniesione, różne gołębie. A co roku donosisz, czy co 2 lata, czy jak to wygląda? Cały czas coś, czy... Co roku się staram jakiegoś gołębia donieść. Co roku, teraz jak na przykład doniósł gołębie, to przywiózł od kolegi z Kalisza te Horemas Kuster z tego Olimpiada 03, te gołębie. Aha, te na sprint takie. Na sprint. Ja gołębia ci powiem, niesamowicie leciał, mimo tam z 5 lotów do kategorii A, koeficjent poniżej 10. Ostatni lot nie ma, leci do dzisiaj. Dwuletni. Zapowiadał się bardzo dobrze, ale niestety dobry, szybki giną. Nie był to ten ciężki 500, tak o co trafiła, ten weekend nie, taki? 300. Ja go na te 500 nie dawał, bo to był gołąb taki... czyli po prostu nawet go oszczędzałeś, a mimo wszystko i tak się stracił. On siadał przeważnie pierwszy na gołębniku, ale nie wytrzymał tego. Trudniejszy lot i nie dał rady. A czy bo tego szczęścia trzeba, jak żeśmy mówili tu, puchar przechodni jest wtedy, jak się go 3 lata z rzędu weźmie. Raz byłeś drugi, gdzie przegrałeś też minimalnie. Mówisz, przegrałeś minimalnie, bo nawet od czasami zasad, bo na przykład seria była jednego roku jest 10/10, innego roku 10/5. Się okazuje, że miałeś wtedy chyba 6 czy 7, a 5 się mogło liczyć. 5 się liczyło, nie? I nie awansowałeś, ale są zasady przed sezonem i... Po to są zebrania, że się wszystko ustalało i tak się lotuje, nie? Znaczy to jest tak, jak się jest dobrym hodowcą, to jest w czołówce, a ja to zawsze mówiłem, żeby być mistrzem, to ci jeszcze szczęście musi dopisać. Musi być szczęście, bo to przeważnie, szczęście musi mieć we wszystkim. Muszą być gołębie zdrowe, musi mieć szczęście przede wszystkim. Tak by popatrz nawet na to. I musi koło tego chodzić, punktualność, systematyczność. Zresztą co wiesz, bo gołębie hodujesz, to wiesz jak nasze do polego, nie? No wiem, ale tak samo o jeszcze tych punktacjach na przykład są mistrzowie, ja mówię, ta czołówka co jest, to jak lata się w czołówce, to jest się tym bardzo dobrym hodowcą, bo są oddziały, gdzie lecą na pierwsze 5, pierwsze 7. U nas są typowania, nie? I to też robi różnicę, bo to albo w jednej klasyfikacji będziesz mistrzem, w innym będziesz trzeci, nie? Ale to się dublowało. U nas te kategorie były na przykład, jak lotował w Lyskach, to były polikwidowane, te szybkościowe kategorie, bo to wygrywali ci sami hodowcy cały czas. Jak żeś wygrywał mistrzostwo tradycyjne, toś wygrywał kategorie, wygrywałeś szybkościowe, bo to przeważnie gołębie się dały w czołówce, nie? Bo to jak masz gołębie szybki, to wygrywasz. Czyli wbrew pozorom typowanie, a szybkościowe i tak naprawdę się tam, może jedno miejsce, pierwszy, drugi się zamieniali tam ewentualnie. Niewiele różnicy było. Przeważnie to powtarzało te miejsca. Znaczy przeważnie wtedy ty to wygrywałeś jedno i drugie, więc się powtarzało, bo tutaj super puchary widać za 3 lata. Były. Miałem takich 10 lot w rejonie, rejon Gaszowice, Lyski, Niedobczyce, Wodzisław też z nami w jednym roku lotował. Też ich tam ten rejon wygrywał chyba 9 razy, także były dobre lata. I to i kategorie i tradycyjne, i wszystko. A powiedz mi to teraz odnośnie metody lotowania. Totalne wdowieństwo. Zawsze od kiedy lotujesz totalnym wdowieństwem? Pierwszy puchar, co zdobył mistrzostwo okręgu, to było raczej nie totalne, tylko lotowanie wdowieństwo samców. Czyli to co, te 97 lata? 98, 97, to miał wtedy 12 wdowców. To od kiedy lotujesz wdowieństwem? Od ilu lat? Od samego początku zawsze? Od początku. Czyli zawsze było wdowieństwo, tak? Kiedyś było tak, że te 12 samców, na przykład było te 6 par w naturze, loty dalekie głównie. A te wdowieństwo na krajowych lotach. To ile było do lotu? 30 gołębi? Ale na pierwszy raz jak wyglądał stare spisy, 24 gołębie, 25 gołębi na spisie to już było dużo. 30 gołębi młodych, pierwszy raz to było na młode, to miało 15 młodych, na pierwszy raz 13 młodych. To teraz mówisz... trzeci rok. I też się zrobiło mistrzostwo oddziału prawie tymi gołębiami, bo to tak, gołębie szły wybitnie i z kompletem były gołębie, także... Tamte czasy. Mniej ludzie chowali gołębie, nie? Mniej, teraz jest wszystko tak. Znaczy więcej było hodowców,
Bo każdy tam po te 20-30 posyłał. Ilość gołębi była duża, nie? No tylko, że na przykład tak, jak na wdowieństwo te klasyczne samce. No. 12 samców, te 12 samic już czekało w domu, już nie były lotowane. Tak. A mogło być lotowane 24 gołębi. Mogły. No, a teraz jest 45 par gołębi w gołębniku, 90 gołębi na spisie do lotu. No. Wszystko Czyli no, troszkę więcej na liście to wygląda dużo, wykorzystane wszystko, bo selekcja samic, tylko, samcy. że jest różnica taka, że na przykład jak lotowych typowo samcami, to tam tych samców powyżej 10 było sporo. A teraz się pozmieniało. Jednak samice? Samice i nie ma tych konkursów na przykład. Jak policzysz suma z tej na przykład danej pary, no. to one mają na przykład te 15-18 konkursów. Jeden gołąb tego nie zdobędzie. Ale jako para już zdobędą więcej tych konkursów jak ten jeden gołąb. No tak. Ale lotników nie ma Lotników już nie ma. Lotników już brakuje. Czyli klasyczne jednak uważa, że jest lepsze. No według mnie gołąb robi więcej konkursów. Jest to taki, mi się wydaje, ten gołąb jest typowo taki wykorzystany, jest więcej czasu do niego. No. A przy totalnym wykorzystasz cały gołębnik, tylko że... Znaczy na pewno do selekcji, do poziomu jest lepiej totalnie. No lepiej. No bo... samice mi się wydaje lepiej lecą. Bo tak kiedy, że na przykład samic to tak nie w ogóle samicą, nie? Na lot do serii to samice już mi leciały super wtedy, bo jest kompletnie. A i tak się samce. Samce do serii choć nie robią konkursów. No bo to samce pójdą, nie? No pozmieniało się. Teraz już nie typu. Czyli co, od lat 2000 już wdowieństwo totalne. Nie pamiętasz? No 2000 albo szybciej nawet. Od 2000 mi się wydaje. 2000 to było totalne wdowieństwo. I co, lotujesz gołębiami na wszystkie loty, czy jakoś tam masz jedną linię na długie, jedną na krótkie? Ja wszystkie gołębie próbuję na wszystkich lotach. Dwuletni gołąb już leci prawie wszędzie. Są jedne gołębie, że tam nie lecą. Jak na przykład jest gołąb szybki, szpicowy, nie leci tam. Nie, ta samica, ta wybitna, ta 2767, ona była 2 razy w życiu na maratonie i 2 razy mu konkurs w trójce. Ale nie lotowe nią na te loty, bo za szybki gołąb, ona też szpicę robiła nic. Znaczy, wiadomo, dłuższy maraton, większe ryzyko. Szkoda czasami takiego wybitnego gołębia. Ona gołębia. prowadziła w rejonie, w oddziale, na chyba 12 konkursów wtedy, czy 11 konkursów. I już na ostatnio nie poszła na maraton. I maraton był, zapowiadali z wiatrem. Tylko stwierdził, nie ma sensu, bo to zapowiadali burzowe, nie wkładę. Wolisz gołębia. No, ale spadła. W okręgu wtedy spadła na 3. miejsce. Brat wtedy zrobił naszego lotnika. Aha. Jako jedynka u niego. No, a w rejonie chyba była drugo, w oddziale i tak wygrała. Także tam niewiele straciła, a gołąb jest z domu, nie? A do ilu lat lotujesz gołębiem, jak starym? W zeszłym roku wycofał gołębie 16 rok. Czyli tak czyli 8-latki. Znaczy nie, to 7-latki lotowały, 8 już nie. Jeszcze lotował. No, ta samica to wycofał, ona była 16 rok, już w zeszłym roku nie była lotowano. To ona co roku tam powyżej 10 robiła, no i te dalekie bezbłędno, nie? Znaczy to jak mówimy, jak starymi gołębiami lecisz, to jak selekcję robisz, znaczy jaki kryterium selekcji, w sensie młode? Co, młode mogą... Wiesz co, na młode nie patrzę. Młode nie patrzysz, roczne? Roczny już tam musi coś przynajmniej jakiś tam 2 razy zrobić jakiś wyskok, żeby... Wyskok szczęście po szpicy. Jak na przykład, że tam zrobi więcej konkursów, to wiadomo jest trzymany, nie? Ale jak na przykład gołąb taki, że będzie tam 7 razy w koszu i by nie miał konkursu, no to raczej go nie będę trzymał, nie? No, ale jeśli 7 razy w koszu zrobi 2 konkursy szpicowe... 1-2 szpicowe, nie? No to wtedy ten gołąb zostanie, nie? Te szpicowe się ceni. To zostanie, bo to jest... No najlepszy mój gołąb, co był od Szczunki, Janusza sobie przyniósł. No. To gołąb tak przez przypadek został, jak już opowiadał o nim. No. Młody 1 konkurs, ostatni lot 3 na oddział. Roczny 1 konkurs, też ostatniego lotu szpica. No, w wielu hodowlach był usunięty. 7 razy pierwszy konkurs. W życiu potem jak zaczął lecieć. I też i na ogólnopolskiej wystawie i okręg wygrywał w kategorii A i w dalszych, no z 500 pierwszy konkurs na okręg i 300 pierwszy na okręg. Jeśli u nas w okręgu było głębi, kiedy tam w okręgu na 22 tysiące głębie pierwszy. No, więcej. Ponad 20 tysięcy głębi było te lata do tyłu, nie? Tak, na pewno tych gołębi szło więcej. A potem już od 2-latka muszą lecieć, co? Od 2-latka już będą muszą lecieć. To ile musi mieć konkursów 2-latek, żeby został za 3-latka? Przeważnie był taki kryterium 50% plus 1. Aha. Ale nie zawsze to wychodzi. Znaczy są wyjątki od reguły, tak? Niby tak zawsze starasz się, ale jak ma tam szpicowe albo coś. Czasem usuniesz gołębia, że potem żałujesz, że go usunął. Jak spojrzysz, z czego on jest. A czasem na przykład go zostawisz, bo myślisz, taki gołębi jest, a on i tak potem nic nie robi. Jak na przykład, bo go musi się wykazać, musi lecieć, nie? A idą na wszystkie loty, czy tak też trochę grasz tymi gołębiami, bo mówisz, że musi mieć 50%? Grom gołębiami. Nie lecą wszystkich lotów, za bardzo oszczędzą, mi się wydaje, gołębi. Oszczędzasz. Oszczędzą, bo na przykład jak się zaczną maratony, to te gołębie lecą tylko maratony.
One już nie idą na te krótkie loty pomiędzy, co 2 tygodnie. Jest co 2 tygodnie na tym maratonie. No. I to jest też, mi się wydaje, błąd, bo jakby ten gołąb przed lot za lotem, to on by chyba nie ma tak wybity z rytmu, one mi się wydaje lepiej idą. Bo jedne głębie takie, to idzie powiedzieć, co je karą, bo nie lecą za bardzo. Tak. Idą lot za lotem, one robią konkursy prawie wszystkie. Tak, końcówkę. I robi człowiek konkursy. I nagle się okazuje, że ten co był średni do połowy sezonu, na końcówkę wychodzi z tą samą ilością konkursów, oczywiście, jak ten as, który prawie nic nie minął. Lepszy, nie? A ten był, wiesz, 9 razy w koszu, ma 9 konkursów, ale ogólnie na to samo wychodzi. Nie? No z tą przerwą to różnie bywało. Tak z kolegą, który leci dobrze maratony w Cieszynie, to też zawsze dawał przerwę, a potem czasami z marszu, czasami tak zaczynał mieć wątpliwości do tego, że mówi Szczędzo robi przerwę, a potem bądź zajechany, żeby wypoczął, a potem się okazuje, że... Według mnie jest to błąd, a co roku robię to samo. Co roku potem przyjdzie ten maraton, to jest na przykład, mówię 500 i jest 300 przed maratonem. No. I nie dajesz na tą 300. Po co na ta 300 miał lecieć, jak oni idą na maraton? I je zostawią. A przyjdzie po tym maraton, ogon dmuchnie, te głębie są szybko. Te co dałeś z marszu nagle siadają pierwsze, a te co miały robić konkursy w serii po przerwie przygotowane, naszykowane. Widzisz, zeszły rok na przykład ostatni maraton tak pokazał. Też głębie przygotowane na maraton. To te co zmienił, co szły, gdzie z marszu, co nie miał w ogóle na lot iść te głębie. To i roczną dołożył. To roczną przejechał z maratonu jako pierwszą. To dałeś ją za karę, czy co? Nie, to z tego powodu, bo była najlepsza roczna w oddziale. A, czyli to zaryzykowałeś. 9x9 i to z takiej głębi, co maratony robią. I stwierdził, 500 fajnie siadała. No i przed maratonem siadła fajnie, pokazała, że ma formę. I siadła z maratonu też pierwsza. Także jak głębie w formie, to... A ciężki był ten ostatni maraton? A lekki nie był ciężki, był taki podjazd, były głębie późno, bo te głębie były... Czyli nie było 1600 szybkość? Nie, te głębie były po 16. No, czyli normalnie 1200, taki normalny, no nie może tragedia, ale... No głębie przeszły trochę bokiem, spóźniły, bo one tam w ciągu 10 minut to była ta seria. No ale... Wyście chyba później lecieli niż my, bo my już chyba skończyli loty. Wyście chyba koniec, myśmy jeden lot tydzień później, no. Chyba wyście kończyli tydzień później. Tak, to były takie dość dobre warunki. Nie najgorsze, ale... były fajne, tylko głębie były dość późno. Myślałem, że będą szybciej, bo pokazywali, że będzie z wiatrem. No ale te powymieniane głębie wszystko posiadało. Te, co szły jako dodatkowe. Te wcześniejsze maratony były ciężkie, bo tam te upały trafiły, Pierwszy maraton u nas była bomba. Pierwszy maraton. No, to były upały wtedy, nie? Jedną bombą się nam udało, to nas przewoźnik uratował. Nie pojechaliście na ten czarny poniedziałek, czy czarną niedzielę, jak to wszyscy się śmiali. Przewoźnik nie miał auta, nie dostaliśmy transportu, nie? Aha, i żeście w ogóle chyba nie pojechali. W ogóle nie było lotu, to nas uratowało, nie? Znaczy u was było... No, z tymi lotami mieliście też przebój, bo wyście nie dość, że tydzień później zaczęli, chyba 5 maja, potem jeszcze lot wypadł. Ta przerwa było ciężko, wyście już mieli chyba 8 lotów, a my dopiero 5 lotów mieli zrobione. Tak, wiem, że było tak, żeście potem tydzień czy 2 nawet później kończyli niż my, nie? I chyba dublowali te 700 z krótkimi, żeby nadrobić, nie? Jedna była dublowana 700, się wydaje, z tego co się nie myla. Także potem już nie było tak, wiesz. Czyli potem dwulatki już muszą mieć 50%, no i wiadomo, 3-4 już to samo, nie? To już to samo. To na przykład chociaż ten gołąb jak pewnie leci, to już potem leci, nie? Jak już gołąb za dwuletniego lesu leci cały czas. Jak przeżyje do 3-latka, to praktycznie... Chociaż też są gołębie takie wyjątki, jak była u brata ta jedynka. Ona była w okręgu, miała powyżej 10 000 na wystawie zawsze, nie wiem czy kojarzysz to gołębia. No nie kojarzę w tej chwili, ale wiem, że 10 000 mieć u nas w okręgu to jest dużo, bo to nie trafił się. Ona to robiła, nie ta jedynka. Ona była 16 roku ta samica, nie? No to był gołąb wybitny według mnie, nie? A na młode jako roczno, to nie wiem czy miała po jednym konkursie. Dopiero od 2 lat zaczęła też lecieć, nie? No czyli dużo tych dobrych gołębi często by było... Tylko, że pochodzenie miała z dobrych gołębi i została, nie? Także... Tak, tą selekcję mamy, a to znaczy wiadomo, totalne wdowieństwo, ale kiedy zaczynasz przygotowanie do lotów i tak jak to... Jesienią. A w sensie wiosny takiego bieżącego, znaczy jesienią, dobra, to jesienią chodzi o spierzenie, tak? No wiadomo, musisz teraz mieć te gołębie zdrowe, nie? Te kuracje, rzęsistek, to przed porzeniem, żeby to tak... No teraz przed porzeniem, bo jesienią mówisz o pierzeniu, znaczy po sezonie powiedzmy wychowujesz młode? Po sezonie wychowuję jeden ląg. Daje im nagrodę. Jeden ląg, po jednym młodym karmią. Po jednym wykarmią i co? I potem rozdzielasz. I potem rozdzielą przeważnie na Góra Świętiana, jak jedziemy, to jest początek października, są rozdzielane. 2-3 październik, to są rozdzielane i jeszcze są osobno. Znaczy teraz jest jeszcze niesparowane, czyli potem szczepienia, kuracje. Poszczepione już są, także są po kuracjach, idzie powiedzieć.
Staram się jak najmniej dawać antybiotyków, głównie zioła. Przez cały rok to mają. Także uważam, że to też swoje... Czy jakieś zioła sam robisz, czy kupujesz? Nie, jakieś firmy? Wszystko zioła firma Profet. Z Profitu. Z Profetu. Wszystko to są produkty naturalne, ziołowe, także uważam dobro firma. Sprawdzono, bo już na tym lotuje ileś lot, także sprawdza się to u mnie. Parę lat. To są Profit, to są produkty... Profet, Taube, to jest firma z Bydgoszczy, z Trzeciewca. No to są produkty, wszystko naturalne, głównie naturalne produkty tam. On produkuje do drobiu, do bydła i zaczął też produkować do gołębi. On produkuje do więcej firm, tam nie będę wymieniał nazw, bo to już jak do reklamy do tej firmy, nie? Ale produkuje też do dużo innych firm, ta firma. Tak. I te ziołowe różne te koncentraty i od nich to używasz, tak? To cały czas stosuję, sprawdza się to, jest różnica. Może w gołębniku pokażesz, masz tam jakieś, to może więcej opowiemy. Akurat dzisiaj miałem namieszane, bo teraz akurat dzisiaj namieszałem, bo wtorek Vegamix i Fortiplanem jest posypana, taką posypka, nie? Także na gołębniku widać... czyli w zimę też podajesz te środki, bo mamy te pierzenie, to pierzysz te gołębie na tym, ale teraz jeszcze te szczepienia i kuracje. Na co szczepisz gołębie przed sezonem, czy co roku? W tym roku szczepię salmowirem. Salmowirem. Co roku szczepisz, tak jak to ma być na Paramexo, salmowirem, jeszcze coś? Młode były szczepionką RP. To co teraz jest taki modzie, nie? No i fajne były młode, zdrowe. Leciały też super, nie było najlepszy lotnik w oddziale na młode. Też super. No i po tym zawsze po wystawach szczepia salmowirem. Tak, cośmy powiedzieli, najlepszy lotnik bez wywożenia, co jest akurat... 2 razy przed może nikt nie uwierzy. No, przed lotami wywiozłeś 2 razy i loty. I leciał wybitnie. I jest w stanie być pierwszego lotnika, wiadomo, że... Ma pochodzenie też bardzo dobre ten gołąb, bo to się wywodzi i z tej mojej najlepszej samicy 67. Także wywodzi też z Putmanów, z tego Dochmyna. A to powiedz, z tymi młodymi, no bo wiadomo, dzisiaj jest te wywożenie, to wszystko... Znaczy tak, bez wywożenia można, no to nie jest tak, że jak będziesz mniej wywoził, tak im pozwolił naturalnie lecieć, to prędzej się tych lepszych gołębi dochowasz, te co faktycznie umią, bo wiadomo, jak lepiej je przygotujesz, to całe stado będzie siadać, nie? A jak, tak powiem, są zdrowe i naturalnie, no bo on siadał, ale nie siadało ci to tak jakby... ten trening na pewno wyrobi to lepiej, nie? Że taki na wynik, powiedzmy. Na wynik to na pewno jest lepiej, bo tego drużynowy. Nie przejdą tak, nie przechodzą. No tym gołąb praktycznie szedł z każdego lotu z kierunku. No ale indywidualnie popatrz, może gołąb bez wywożenia zrobić wynik, no i ciekawy, nie? Czy on będzie takie gołębie wydawał, że... A to jest gołąb, gdzie jest w przypadku. Bo miało go nie być. Samica na wiosnę wziął jastrząb. Ojca zgubił na pierwszym locie. I jak ta samica wzięła jastrząb jajko, podłożył pod inne gołębie, bo pochodzenie gołębie miały. Tak. Bardzo dobry gołębie, bo to 2 takie późniejsze Szkoda ci było, nie? No i gołąb został z przypadku. I to jajko podłożył i chciał tego młodego dać koledze. Był taki do wzięcia. I kolega stwierdził, a taki gołąb że to on woli wziąć jakiś takich pewniejszych gołębiach. A, że się rodzice stracili? No, że tych rodziców nie mam, bo ojciec na pierwszym locie, a ta matka jastrząb wziął, nie? Założył znacznie pójście do gołębnika. Okazuje się najlepszy gołąb. Czyli nie ma reguły, nie? No wiadomo, rodzice się z dobrych gołębi wywodziły, bo musi pochodzić. Super gołębie, nie? Ale kolega po prostu, ojciec się stracił na pierwszym locie, to co będę brał gołębia z tego? Czemu z tego gołębia brać późny jesienny, a to 2 takie późne jesienne, tylko samica była roczno, sam jest 2-letni szpych. W ten sposób. I gołąb wybitny wyszedł. Czyli zobaczymy, co będzie tak jako stary robią, nie? Bo na młode, tylko że ma pochodzenie do któregoś tam pokolenia teraz lotniki. Tu z tych gołębi, co tak umie, co leciały, także to z tymi lotami młodych, ale to poszczepiłeś te gołębie i kiedy parujesz, jak to wygląda przed sezonem? Wiadomo, kuracje powiedziałeś, że mają, to co, na rzęsistka robisz przed lotami, znaczy przed jajkami, czy w czasie jajek, czy nie robisz wcale? One mają kurację, robiono, ja też właśnie te ziołowe preparaty z tej firmy, z Profet, ten Trichoblocker. Czyli oni mają takie ziołowe preparaty na rzęsistka. I to stosuje, a Tazek robił kurację 5-dniową. Czyli rozumiem, że kuracja to nie jest antybiotyk u Ciebie, tylko kuracja w sensie ziołowa. Głównie ziołowa, jak wiadomo, jak gołąbie jest chory, musisz zastosować antybiotyk, jak zachorują, nie? Ale jak są gołębie zdrowe, według mnie nie trzeba im antybiotyków dawać. A stwierdzasz sam, że są zdrowe, czy badasz? Od kilku lat już gołębie nie badam. Jak badane gołębie cały czas jeździł na badania, nawet chyba 2 lata temu były badane w Kobie, ale stwierdził, zawsze wychodziły gołębie czyste.
na tych kuracjach. Stwierdziłeś szkoda kasy. I stwierdził szkoda kasy na to. Chodzeniowo, jeżdżenio. A mają cały czas te kuracje co roku. W tym na przykład stosują 5 dni i potem tak co 2 tygodnie po 2 dni. I w czasie lotów też? W czasie lotów cały czas. Czyli poniedziałek, wtorek domyślam się, tak? Mają ten trichobloker, czasem w niedzielę wieczorem już to namieszczą. Na karmę głównie to Trichobloker, czyli co? To na trichomonadę działa i na coś jeszcze? No właśnie na rzęsistka. No. To jest głównie na rzęsistka, głównie tobie rzęsistka, nie? To są zioła na rzęsistka. Zioła na rzęsistka. To jest taki preparat, to tam... Czyli jak to dajesz i badałeś, że nie mają, czyli działa. Czyli że działo. Jak głębiej nie ma rzęsistka, czyli że to jest skuteczne. Przynajmniej nie powoduje, że się to rozmnaża, jak nie doprowadzisz do stanu, żeby się... One tam mają w sezonie lotowym, tam na przykład roz miesiącu są odrobaczane. Też naturalnym, tym profetu to jest ten kontraworm. To jest taki środek na dajesz na odrobaczenie. Też na karma. To wymieszczą zawsze razem, na przykład ten trichobloker. Pewnie poniedziałek, wtorek, tak? Poniedziałek, wtorek. Tylko, że to daje roz miesiącu na przykład, nie to odrobaczenie. Tak. Teraz jak to miał stosowane początek lutego i dopiero będą mieć drugi dostosowane, jak do jajka siedzieć. Bo wiesz, niby twierdzą przed jajkami nie odrobaczać, bo jest różnie. Nie? Znaczy co? Żeby nie odrobaczać, bo z jajkami potem jest różnie, możemy mieć czyste jajka, nie u głębi. Jak odrobaczysz... Jak odrobaczysz głębię 2 tygodnie przed łączeniem w pary. No, może się zdarzyć, że będzie dużo jajek pustych. Znaczy na pewno z tymi ronidazolami, żebym ty słyszał, bo to w sensie, że mogą być na plemniki działo, na rzęsistka, też nie? Głębie. Wiem, że koledzy w zeszłym roku też właśnie zdobył ten chyba ronidazol. Teraz w ogóle nie wiem, czy jest w hurtowniach nie ma, podobno nie wiem, produkcję w ogóle wstrzymali. On był weterynarza i on mu dał taką dawkę tego ronidazolu, tak byś go przekroczył 200 razy. 200%? 200%. Jemu głębie w ogóle jak nie poniosłem. O kurde. On w ogóle, on nie wiedział co jest grane, on skończył lotować wtedy, bo powiedział, głębie mu stare w ogóle jak nie niosły loty się miał zaczynać, on miał chyba z 10 młodych. No to dziwne w ogóle. No, ja uważam, że... Coś innego jeszcze musiało być. Albo coś innego miał, albo za dużo dawka tego. Albo się pomylił może, bo to tak starsi hodowcy, znaczy różni, no. Pisze 1 ml, walnie 1 cm 10 razy, bo ludzie to różnie, tak wiesz, z tym dawkowaniem myśli, że dał dobrze, a wiesz, mam już takie przypadki, że jednego środka dał, miało być 10 razy za mało, a drugiego środka dał 10 razy za dużo i to znam dużo takich przypadków. Sporo, to wiesz, jak na przykład jest... Się mililitry z centymetrami pomylą w strzykawce. Tak samo jest, też nie będę go nazwiska, kolegi ten siarczan miedzi, nie wiem czy wiesz o tym, czy słyszał. To na grzyba, nie? To jest na grzyba, to jest do odgrzybiania nastawy głównie, ale tego się daje... Rybom jak dają, na tak? Ryby, na ryby, do wody, to dajesz, na przykład do gołębia jak to stosują, to dajesz 2 gramy na 5 litrów wody. No. A kolega to pomylił i dał 2 gramy na litr. Aha, no to czyli dawka zwiększył, u niego jak poszedł do gołębnika rano, to te gołębie wyglądają jak adyno. Stare gołębie. No. Przed sezonem, nie? Przytruje. Na zielono na gołębniku powiedział wszystkich wymioty wajek, nie wiedział co jest grane, nie? No ale one się potem spamiętały, doszły do siebie, leciały fajnie, nie? Ale miały poradnik kryzysu. To tak jak masz z grytami. Nie wiem, czy miałeś taki, ja to nawet z Tomkiem Klimczakiem mówiłem, te gryty, te MM-ki gołębie wpieprzają jak głupie, tak brzydko powiem, bo mają sól i można otruć gołębie. Ostatnio dzwonił do mnie znajomy, mówi, kurde, co się dzieje? Gołębie mu padają, nie? Ale to nie z grytu, to z M-ki, bo MM-ki, grytów daje dużo, ale M-ki nie daje prawie w ogóle. W niej jest sól, mu się nawpieprzały i mówi, a zaraz się kapłem, mówię mu, karmiłeś MM-kę, dawałeś mineralia? No tak, dałem. I potem ci padł gołąb. No i dopiero, wiesz co, bo sobie ich otrułeś, bo one tak łapczywie, że to jedna sól i on od razu może paść. No bo to widać, szczególnie jak mają młode. One na przykład typu ta MK do wolnego karmika. To one ją biorą cały czas. Nie odejdą od tego, aż tego nie wydziubią. No, z Tomkiem pogadywaliśmy sposób, jak to ograniczyć, bo musisz dać MK, żeby kościec się rozwinął. Na karma mieszam na przykład też wtorek, środa. Łyżka na 2 kg. Ja też tak teraz robię, bo boję się dawać MM-ki, dają na karmę. Z olejem. Jak sypiesz ta łyżka do karmika, to zjedzą w ciągu 15 minut. Tak. A tak dostają ta łyżka na przykład na 2 kg karmy. I bardziej się podzielą chyba, nie? I ta karma jest, idzie powiedzieć, karmik jest wylizany. No. Zjedzą wszystko. Nawet jak coś spadnie, to jest te metalowe, na przykład wyczyszczone, to ja bym szmatką wyczyścił, nie ma nic, nie? Zbierają wszystko. Czyli też dajesz MK na karmę. Też na karma. Mam cały czas MK, ale to tylko... Też nie rzucasz do kastlika, bo też się... Tylko mają grity, kamienie. Mogą trawić kamieniem, to musimy mieć. A teraz jeszcze powiedz o tych ziołowych, bo tak mówisz, ten broker, to na trichomonady to dajesz co tam, teraz zrobiłeś kurację i co tam, drugi, trzeci lot to dajesz, tak?
Tak, co drugi lot to dostają właśnie w sezonie lotowym. A na przykład po 500 częściej czy coś, bo wtedy kiedy piją w kabinie, nie, znaczy tak regularnie już po tym. 2 tygodnie po tym taki ustalony program i jest cały czas. Jeden tydzień na przykład tam stosuje inne rzeczy, drugi tydzień inne. A to jakieś inne tam ziołowe, nie wiem, na koksydiozę, na te inne choroby też są ziołowe? Są ziołowe, jest na przykład ten czosnek, ten Knobel Kraft z tej firmy tak samo. No czosnek on ogólnie, to też jest czosnek, tak? To jest czosnek, to jest ogólnie czosnek, nie ten Knobel. To też dajesz, tak? To też daje. Czy to równocześnie, bo czosnek zwilżasz? To daje na przykład każdy wtorek, co tydzień, nie? Aha. I też na przykład czasem go podaje i poniedziałek i wtorek, to razem z tym właśnie, z tym blokerem. Także ja na przykład te środki różne mieszam razem. Mhm. A na drogi oddechowe? Na drogi oddechowe też stosuję ziołowe, ale co roku sobie powtarzam, że muszę coś tym głębią dodać. No. Bo co roku coś tam na tych drogach oddechowych wyjdzie, albo jak się go załzawi, zawsze coś się tam wydarzy. Mhm. Czyli na drogi oddechowe mówisz... Coś jednak by trzeba było jeszcze głębią dodać. Mają naturalnego, wiadomo, odporność. Czyli trichomonady, kokcydiozy, coli, to jakby te ziołowe zabezpieczają? Robaki nawet też, mówisz? Robaki też, bo to też tam te naturalne produkty są i to też w miesiącu dostają tego też na karma, nie? No, a na te drogi oddechowe zawsze tam jak ten sezon lotowy przyjdzie, zawsze tam coś się wydarzy. Gołębie wyglądają na przykład w rozpłodzie super, drogi oddechowe super, do lotów zawsze super, a potem ta końcówka lotów tam zawsze u któregoś głębia coś się albo to z kabiny przyniesie. No przy młodych ostatnie lata to w ogóle epidemia była, nie? Młode w tym roku wyjątkowo zdrowe. Także ale marzymy o nowy gołębnik na młode, nowy gołębnik, nie było problemu z oczami, z niczym. A to powiedz, no teraz, bo wróćmy do tego parowania. Jeszcze nie sparowałeś gołębie. Kiedy parujesz? Jak to zaczynasz? Wychowujesz młode przed sezonem? Marca po jednym młodym wychowią. Początek marca, czyli co teraz pierwszego jakoś tak wyjdzie? Za tydzień trzeba łączyć. A którego loty zaczynacie? Znowu? 4. A, czyli wy normalnie w maju. Tydzień później, tydzień później jak Śląsk Południe, czyli dajesz im znieść jajka i wychowujesz po jednym młodym naturalnie. Młody odkłodą i totalne wdowieństwo dostaje. Totalne wdowieństwo. Do drugich jajek już raczej nie dopuszczą, więc staram się przeważnie, jak już potem jest ten młody taki większy, zaczynają godzić na drugie jajka, to je rozdzielą. No już to jest ciepło, za chwilę będzie może jeden się opiekować. Będzie ciężko, żeby utrzymać, raczej tam drugie jajka zlecą, bo jak będą szybciej łączone. Znaczy jak szybciej łączy się, to one mają duże młode i nie gonią się, a im później złączysz, to są w stanie mieć malutkiego młodzika i te jajka zniosą, nie? Tak jakby kiedyś to analizowałem, że opóźnisz 3 tygodnie parowanie, to one tydzień później tylko zniosą drugie jajka, niż jak parujesz wcześniej, to one wychowają młodzika, prawie wychodzi z gniazda i one dopiero zaczynają się gonić, a później szybciej to jakby, nie? Tak jakby... Jak jest potem temperatura wyższa, one szybciej gonią, nie? No, jest młody w piszczalach, szybko rośnie, a już byk następne jajka, czasami nawet w tym gniaździe, nie? Czasem było tak, że jedne jeszcze nie były odrzucone, a już następne... No mnie to w rozpłodzie denerwuje, bo na przykład w rozpłodzie ci zależy na jakiejś parze, i samica niesie jajka, a jeszcze młodzi się ich pcha do gniazda, nie? Jak te są dwupiętrowe cele, że tam umiesz go zrzucić czy coś, to fajnie, ale gorzej jak się na przykład położy mi w dolnej celi i młody się pcha, albo na ziemi jak są cele i tam w ogóle cała czelotka młodych wskoczy. Jakby. Młode co roku właśnie zrzucą wszystkie na ziemię. Na głębniku, na lotowie. Znaczy masz po jednym i potem je zrzucasz? Po jednym, jak na przykład... A to w jakim wieku ich zrzucasz? No bo to muszą być w miarę małe, nie? Jak zaczyna widać kolory. Malutkie. Takie ogonki, 1,5 centymetra. Tak. Jeszcze nawet nie ma takich ogonków. Te głębie jak na przykład, żeby nie było widać jeszcze tak całkiem barwy to głębia. To ty jak one tak zaczynają karmą twardą. Jak stare z nich schodzą. Zaczynają stare z nich schodzić. Że już są same w gniazdach. Że są same, zaczynają być w gniazdach. To wtedy je wszystkie zrzucą na ziemię i rozdzielą głębie. Bo te stare zaczną gonić, jedne małe są takie... To podejrzewam, że je zrzucisz, co, jakieś miski, roka, tak? Nie, na gołębnik, na ziemia oddziela, słomę nasypia i do tej słomy wszystkie położa. I uważam, że jest to lepsze, bo te gołębie karmią wszystkie. Na przykład przy samcach nie ma samic. Połowa młodych jest na przykład, jak jest 45 młodych, bo 45 par po jednym młodym, to zostaje 20 tych młodych, 23 przy samcach i 22 idzie do gołębnika, gdzie są samice. No, czyli jakby... I samice karmią, i samce karmią. Dwie samice na jednego młodego właściwie, tak? No, tak to wychodzi, nie? Bo to tak samo. No. Te samce, one karmią, te młode są, ci powiem co roku, takie wrośnięte, no idzie powiedzieć, takie lwy. Znaczy podejrzewam, że te samce chodzą za tymi młodzikami na tej ziemi, żeby je nafutrować. Ja je wypuszczą na oblot, one wchodzą do gołębnika, od razu karmią. A te gołębie są cały czas na ziemi. Ja ci pokażę później filmik, ja na przykład jak zeszłe roku młode były moje na ziemi wszystkie, chyba żeby jeszcze do tego mogła przesłać, nie? No. Jak one są na ziemi, to te gołębie jak pokarmisz, one karmią wszystkie te samce. Znaczy nie patrzy, który jest jego. No nie patrzy, który jest jego, tylko który go pisknie, one już go karmią. Tak. I gołębie są wszystkie pojedzone. Jak je masz w celach, te gołębie, to potem czasem goni samica.
Nie patrzy tych młodych. Te młode są czasem takie słabsze, a na ziemi wszystko się wyrówna. I są młode różne. Są na przykład jedne starsze, drugie młodsze, bo jest między nimi na przykład tam te... No nie ma tak idealnie, jak mówią w 2 dni, bo to tylko w teorii. I te małe szybciej I w ile dni ci nie są jajka od pierwszego do ostatniego, jak sparujesz? No powiem ci tak, do tygodnia przeważnie. Do tygodnia, czyli jak ktoś mówi w 2 dni, 3 dni, to tam w rannicach... Nie. Zawsze tam, jedne tak nie są, na 10 dzień zaczynają nie jeść 10. Ale jedne się przedłużą, są samice, co pewnie jak jest ciepło, to już po 7 dniach zniesie, nie? Jedne już są takie, co już by chciały teraz... Jakbyś puścił w parę, patrzysz, a to za chwilę, nie? Jest różnie, nie? Czyli tak te młode wychowują, to zaczynasz sezon, rozumiem, od wdowieństwa już, czy... Totalne wdowieństwa. Ale już zdążysz rozdzielone są, to... Na pierwszy lot jeszcze idą od młodych no tak, bo ty już mówisz, rozdzielasz i one już idą z wdowieństwa. Ale nie boję się na przykład odłożyć takiego małego, młodego do głębnika na osobny głębnik. One wszystkie jedzą te głębie. Bo one mają ogonki, tak jak mówisz, na 3 cm, 2 cm. One na ziemi też widzą, jak stare jedzą, nie? I pewnie potem same zaczynają dziubać, nie? Ja mam zrobiony karmik na miarę w głębniku. Taki na wymiar. Tak? Na przesuwne drzwi. I ten karmik jest w tych drzwiach. Aha. I te młode siedzą w tym głębniku za tym karmikiem. Tak. I one same jedynie jedzą. Tam mają wodę, one same piją, tak? same jedzą. Taka zabawa. No ale uważam, jest to super, nie? I one od razu się stare dziubią, one też dziubią. I one też zaczynają dziubać. Potem na przykład sam w karmiku nie ma w ogóle starych, tylko same młode się dobijają do karmy, a stare z drugiej strony jedzą. Ale to ci przyznam rację, bo największy problem jest jakimi młodymi, którego stare karmiły w gnieździe, wypucowany młodek, ty go przeniesiesz, a on siedzi i adeno dostaje, oczy mruży, napić się nie umie. No, to jest to. Ja na przykład młodych nie poja już któreś rok, jak są głębie na ziemi, bo one same wiedzą pić. I trzeba pilnować, bo najpiękniejsze, i to nie te słabsze, te najpiękniejsze młode, tak jest. Najpiękniejszy z gojemnika odłożysz i bo tam czasami coś się trafi, to jak ci zwinie, to tego najpiękniejszego. To był najzdrowszy, najtłuściejszy. Odłożysz taki potężny młody, by się wydawało, z celi wyciągnięty. Tak. Odłożysz go. A on kompletnie jest tak głupi, że się nie umie napić, nie umie się najeść. To jest racja akurat. Czyli lotujesz tym wdowieństwem totalnym i pokazujesz, nie pokazujesz? Było, że pokazywał, teraz nie pokazywał w ogóle. Już ileś lat nie pokazuje w ogóle sami przed lotami. Wyskoczyć tylko w niedzielę po locie. Aha. No tak zrobiony gołębnik, że wypuszczą osobno samicę. Samice w ogóle gołębnik na cele wchodzą tylko w niedzielę. Oblatujesz ich ze swojego przedziału. Swój przedział wylatują i wchodzą wszystkie jednym wylotem. I na lodzie też łapiesz z tego przedziału? Też je tam łapią. Nic, żadnej motywacji, nic, tak je łapiesz po prostu. I lecą super uważam gołębie. Na spokojnie. Bo to... Z tym właśnie motywowaniem przed loty może jest to i dobre te pokazywanie. Tylko, że jak tak przyciśnie, trudniejszy lot wymagający bardziej. To tego mi się wydaje, nie wytrzymują tego. Jeszcze może bardziej. Więcej ginie. Mhm. A samce też a jakby, nie wiem, że te samce się demotywują, na przykład jak nie ma tej samicy, czy tak mówisz, że jak przylecą, jak jest wyrównany lot, to pewnie szybko przylatuje. To one są razem te gołębie. One już po tym samym, mi się wydaje, wiedzą, że jak są nauczone bez tych samic, bez pokazywania, to im tego nie trzeba. No. A myślę, że też wyrównane stado powoduje, bo gdyby taki był początek, że masz niewyrównane i brakuje tu samca, a to jak masz... Ale to akurat się zgadza, bo jak na przykład jakoś samica spóźnią cały czas, no to ten samiec 3-4 razy siądzie tam fajnie, i potem też go nie ma. Też spóźni. Też już potem zaczyna spóźniać. Także coś tam na pewno z tym jest, nie? Że jak totalem lotuję, to najlepsze pary są wtedy, jak jest super samiec, super samica i są razem sparowane. I się okazuje, że on robi jeszcze lepiej, jak samica była. Miałem taką parę, że samica u mnie była 6 razy pierwsza na gołębniku i ten samiec też zrobił 10 konkursów. No bo on zawsze jak przyleciał, to ona była, nie? Ona zdążyła się napić już. Ona się napiła, wskakiwała, a on dosłownie minutkę, dwie po niej, a jak tam przyleciał przed nią, to też najwyżej minutę, no nawet się nie kapnął, że jej nie było i ten samiec leciał, nie? I przy najlepszych samicach, o dziwo zawsze u mnie są najlepsze lotniki samce, nie? No bo tak przeważnie jest. Ja na przykład też jakby tak w zeszłym roku... Jakby najlepsze pary się razem dobierały, to nie? najlepsze gołębie, te samce co są, to te samice przeważnie leciały lepiej od nich. No. I ten samiec wracał, ta samica na niego już czekała. Czyli podobnie jak w klasycznym wdowieństwie. No bo on tak jakby nie odczuł tego, że jest On wracał na od razu. Chociaż u mnie jest to tak zrobione, że na przykład teraz te gołębie, na przykład jak przyleci samiec i samica jest jakoś przed nim w gołębniku, no to one nie patrzą, ona od razu idzie do niego. Tylko, tak, potem jest kłopot, jak ta samica wróci, to się biją. A one się biją, ona nie idzie do swojego samca i tamten siedzi z Znaczy ja to nazywam, że przy totalu, po locie, ja to nazywam, że jest burdel. Jest totalny burdel. Najlepiej tam nie wchodzić. Burdel, bo to który przyleci za grucha, a potem jak już przylecą, to się to dopiero siadają tam, gdzie mają, nie? Na przykład ci powiem też, robię tak czasem, że zamyką im cele. Jak jest lot taki, na przykład jak jest szybki lot, to wiadomo nie, ale jak jest trudniejszy.
przylatuje pierwszy samiec, to puszczą na przykład 2 samice do niego. No. Jedna tylko 2, że on się nie złączy z żadną, bo one te samice się cały czas jedna A to takie, co w domu zostały jakieś. Te, co w domu zostały. A na przykład leci pierwsza samica, to 2 samce puszczą. To te samce zawsze się biją ze sobą, a ta samica się też tam napije, ona tam próbuje roz do jednego iść, roz do drugiego iść, ale też nie wiem do którego. A na cele nie idą te samce, bo mają... A ty je zamkniesz, że one nie wskoczą do celi, a biją się... Przed wynikiem. I one te gołębie z lotu dochodzą i tam wchodzą. I ty nie wpuszczasz w ogóle, na korytarzu je na korytarzu zostają. Aha. I one po tym jak jest, nie wiem, na przykład jakie gołębie już tam przyleci z 10 gołębników, wtedy otwieram na cele. Że już mogą się tam łączyć. Że już tam idą i po tym już te gołębie wiadomo, po 10 minutach te gołębie zaczną dolatywać. Znaczy to jest rozwiązanie, no bo jakby powstrzymujesz te bo nie idą do tych innych cel te gołębie. Bo na łatwym locie to jest tak, że... A taki samiec jak na przykład nie był w locie w ogóle, puścisz 2 takie samce do samicy, jak ona wróci, to one nie patrzą tej samicy, tylko one się zawsze biją ze sobą. A ona patrzy za nimi, ale jest zajęcie, nie? Roz do jednego, roz do drugiego jest szum w głębi. Nie nudzi się. Jest młyn, no. Nie nudzi się i nie ma celi, nie uciekną. A nie, no fajny sposób. Także... No bo to 300 to tam jest ile? Teraz konkursy trwają po 10 minut, w pół godziny prawie 100% w domu. No, jak mówią, gołąb przyleci, pierwszy papierosa wypalisz, to już jest po konkursie, nie? No, ani. To jakby to mamy, a karmienie, czym karmisz? Jakby jak u Ciebie? Trójfazowo, nie trójfazowo, na maksa? Wiesz co? Sam se mieszasz, czy? Ja mieszam, mieszanki są. Głównie samemu mieszam, tam kupię jakieś mieszanki, ale jeszcze z 2 firm na przykład wymieszam je razem i mam wymieszaną stałą mieszankę. Że na przykład ta baza jest wymieszana i to rozcieńczą. Aha. Albo dodaję na przykład diety z jęczmieniem, albo na przykład dodaję jakieś mocniejsze mieszanki, zależy po tym od trudności lotu jaki jest. No. Że u mnie nie ma czegoś takiego, że na przykład fazami karmia. Jest cały czas ta baza, ten podstawowy tak. pokarm. To jest na przykład te 2-3 mieszanki wymieszane i ten cały czas tak. Czyli po locie mogą się to aby najeść, nie że dieta, czy mają też i dobro karma i... Jakby przylatują z lotu, to od razu dobra karma? Daję raczej dobro, bo tam jak jęczmień dostaną, to jęczmień zostanie i tym co się spóźni ma tylko jęczmień. Czyli dajesz dobrą, żeby się najadły, a potem co, jak lot był łatwiejszy, to trochę słabiej na początku, zależy jak na koń... To dokładą, albo te pierwsze dni jęczmienia. Czyli nie ma recepty, tylko trzeba patrzeć. Nie ma. Trzeba by mnie obserwować. Gotowej recepty, czyli po łatwiejszym locie domyślam się, że dajesz to słabiej, a na następny lot już od kiedy zaczynasz ładować gołębie na takiej 500 później? Czwartek, piątek, na 500 to już od środy. To już od środy dostają lepszą karmę, lepszą mieszanka. A to jest karmienie na łyżki czy do fula? U mnie jak gołąb podchodzi od karmika, to przestaje karmić. Czyli raczej do fula, raczej gołębie karmia do syta. Nie łyżkuję gołębi w ogóle. Raczej są karmione do syta. Potem szczególnie na 500 to są do syta. 2 razy dziennie, raz dziennie, 3 razy dziennie? Teraz nie wiem jak będzie, bo przychodzę na emeryturę, buda karmię na pewno i 5 razy dziennie, bo tak na przykład tak wracam z pracy, to gołębie karmił. No. Przed pracą, że gołębie karmił. Przed pracą żeś karmił? Karmił. O tej 5:30, jak odchodził z domu, to gołębie karmił. Nie? Tak. Czyli rano żeś karmił, czyli rano co, oblotów nie było zawsze? Tylko samce rano. Tak, tylko... Samice mało kiedy, chyba że jakbym wolał albo coś. No bo żeby do 5:30 się wyrobić z oblotem, to o której godzinie wypuszczasz samce? Przed 5. Przed 5. Przed 5 leciały. Czyli tak o wschodzie czy przed wschodem nawet? No powiem Ci, rekordowe wypuszczenia co miało to 4:20. O! Że gołębie już wylatywały. No. Tylko, że po tym, że skończył z takim wczesnym wypuszczaniem, bo te gołębie za bardzo wariują rano. Co robiły? Wariowały. One za ostro trenują. No. One z rana jak wypuścisz, to one się zachowują tak czasem na przykład, jak ci gołębie chodzą do samego wieczora. Jak wystraszone. Jak wystraszone. One jakby na wielkiej szybkości i to. I dużo miał gołębi, co się albo kontuzje, albo na drutach się poczaskały, albo przychodziły rozprute całe. Czyli ten problem. Czy zerwane skrzydła też na początku? Zerwane skrzydła też były, także lepiej mi się wydaje później jest. Tak koło 5 to jest taką najszybszą godzinę. No tak, ale o 5 wypuść, a o 5:30 do roboty, no to ile tego oblotu? No pół godziny miał otwarte i wchodziły. Tak? Czyli to nie były długie obloty? Nie, one tam, te gołębie z te pół godziny latały, one i tak potem tam przed 6 to były wszystkie w gołębniku. One weszły i siedziały potem w gołębniku cały czas.
No, ale ty jakby je wypuszczałeś, sypiesz karmę i szłeś do pracy, czy? Poszły do pracy. Karmę miałem nasypano i poszedłem. I one sobie latają ile chcą, jak sobie powchodzą. Potrynowały. Czyli ty nie zwoływałeś? Nie, rano ich nie zwoływał. Aha. Wieczorem były Czyli nie wiesz, że latały, po prostu puszczałeś. No pół godziny przeważnie latały. To widziałeś, że latają i... że latały, nie wiem, czy latały po jeszcze pół godziny, czy 15 minut, czy minuta tylko i siedziały w głębniku. Ty siedział na dachu, się łuskał i ale potem... przeważnie na pewno one wchodziły, bo ja na przykład jak bym wypuszczył na oblot, to zamyko, że nie mam wejścia do głębnika. No. A u mnie jest tak, że jak im otworzę wejście, No. one to widzą, że jest otwarte, to one są do minuty w głębniku. Czyli, że jak Aha, na przykład czyli... ja podejrzewam, że jak ja o 5:45 odjeżdżą, to one jak zauważyły, że jest otwarty wlot. A czy rozumiem, ty robisz tak, że je wypuszczasz, zamykasz wylot, a jak musisz iść do pracy, to tylko wylot pyk i jedziesz. I ją odjada i wiesz, one czasem na przykład, nie wiem, może... Być może od razu nawet. Zakręt, a one już są w głębniku. Mi się wydaje, że jak nie widać nad dachem, one już są w głębniku. Nie? Tak. Chyba, że miały lepszą formę i trochę dalej latały, to akurat nie widziały, to dopiero przyleciały, aha. A w ten sposób. Czyli rano tylko samce latały, a po południu? Też samice czasem, że rano puszcza, było więcej czasu, jak samce na przykład zdążyły powchodzić i zdążył samice wypuścić, bo było tak czasem, że samce 20 minut nie chciały w ogóle trenować. No ja mówisz 4:00, ile? No, 4:30, no to jeszcze puszczą i samice wtedy. To ile? 45 minut samce, czy ile? I jeszcze samice puściłeś? Jeszcze samice. 45 minut zawsze były otwarte i po tym, że wchodzi. Tak do godziny były zawsze w głębniku głębie. To tam w tym nie było nigdy problemu. I potem samice jeszcze zdążyłeś, nawet przed pracą na pół... Samice wystarczyło tylko otworzyć, one wyleciały i mógł spokojnie odjeżdżać. I one potem, jak tam przyszły, zawsze zegar załączył na trening, to wiedział, które wchodziły. Aha, i jak to wyglądało? Bo teraz elektroniczne faktycznie dużo ułatwiają. Chodziło tak, że jedne siadały po 10 minutach, a jedne wracały dopiero po 3 godzinach. Aha. Czyli, że wiesz, jedne chcą, jedne nie chcą. Aha. No. Ale nie było przełożenia na loty. Czasem te, co siadały po 10 minutach, to lepiej siadały z lotów, jak te, co po godzinie. No bo ta nie wiadomo, czy ona latała, czy gdzieś odeszła, czy gdzieś poszła na inne samce. No. Raczej tam tego A nie miałeś strat w tych samicach, jak ci tak odchodziły? Bo to miałbym ryzyko. Po 3 godzinach, 2, nie było tak, że ci coś znikło? Zawsze coś tam znikło w sezonie. Z tych samicami, no, bo to takie obloty jak ja nie lubię, bo do mnie to taki oblot najspokojniej, najbardziej mnie denerwowało, jak gołębi nie ma. Najlepszy oblot to było, że wypuszczę, latają, widzisz je, bo jak już odeszły i nie ma ich pół godziny 40, to mnie to wkurza takie. No to nie, moje tak odchodzą, tak zawsze jak odchodziły, to tak 15-20 minut. No i żeby wróciły i żeby tak 45-50 minut, żeby weszły do gołębnika i spokój święty, nie? To tak... Przeważnie tak chodzą. Czyli jednak były straty z tymi samicami, jak one... Zawsze. One dużo się właśnie też na drutach zbijało tej gołębi. No bo tu drutów masz naokoło dużo. Wysokie napięcie i to one tam potem biją po tych drutach. A po południu jak upały też puszczałeś? Bo to tak jak są te upalne dni, czy... Takie upały to puszczał. Zaś dzień jest, z rana można więcej, nie? No, z rana, ale wieczorem to je tylko otworzył, żeby tak obleciały się i na dachu czy posiedziały, ale raczej, że nie, żeby tak nie musiałeś trenować. Nie goniłeś. Taki swobodny oblot, że tylko tak wyszły na dach, pochodziły po dachu pół godziny i do gołębnika. A te zerwane skrzydła na przykład na wiosnę, ty w zimę wypuszczasz, czy masz zamknięte? Całość ma są zamknięte. Zamknięte. I jak na wiosnę z rozruchem? No powiem Ci, raczej tam nie ma za dużo tych zerwanych skrzydł. W zeszłym roku nie wiem, bo nie miał w ogóle, w takiego przypadku 2 lata temu mi się wydaje miał 1 albo 2 gołębie, także raczej z tym nie ma problemu. A podajesz coś na to? No też na to podaję właśnie z tego profetu, tam jest taki środek, to jest na te stawy, w tym głównie to jest taki artrosol nazywa. Może działo, może nie działo, wiesz, bo to jest różnie z tym. Tak. No ale problemu z tym skrzydłami nie ma. Ja uważam, że te gołębie skrzydła zrywają jak za ostro chodzą. No. Jak ty je wypuścisz od razu po zimie, one są już od razu w formie takiej gołębie doprowadzą do takiej formy, że od razu zaczynają ostro chodzić. No. To wtedy skrzydła zrywają. Bo na przykład jak ten gołąb, jak on karmi młode, to on tak nie chodzi. To może będzie związane też, połączone trochę tak, z okresem, kiedy łączysz w parę i się tak będzie zazębiać trochę, że one mają młode, może tak troszkę... One tak są spokojniejsze, one tak, wiesz, te jajka małe, młode, to one tak spokojnie... Bo jak ktoś ma wdowce, na przykład sparuje, bo 10-14 luty już ma te wdowce bardzo szybko, czy... No to właśnie miałem te suche wdowieństwo 2 lata temu, to chyba były też 2 gołębie, co miały te skrzydła zerwane. I to gołębie też bez młodych, bez niczego. One od razu zaczęły ostro trenować. Ja myślę, że to będzie raczej przyczyna tego zrywania skrzydła niż takie ostre latanie, wiesz. Ale ja myślę, że też genetyczne też to jest. Według mnie jest. No powiem Ci, zgodzę się z Tobą, bo... Są gołębie bardziej podatne według mnie na to. Bo jak na przykład gołębie, że był któryś gołąb z danej krwi gołębi. No. Skrzydło zerwane. Córka, skrzydło zerwane na przykład. Z tego dzieci. Ale to tego nie trzyma.
To ja z nich nawet nie hoduję młodych, to na przykład gołąb, że on leciał na przykład super 6-7 lotów, czołowo siadał, ale zerwał skrzydło, to już z niego nie wypuszczą młodych. I przeważnie go usuną te gołębia. Czy bo na przykład zerwane skrzydła tak z doświadczenia cię trafiają po 3., 4. locie też bardzo często i to gołąb co przy szpicy siednie, a w poniedziałek już nie umie. Pierwsze wysiłki. Albo pierwsze 2 loty to jest zabawa, no faktycznie, może rację, bo to 300 kilometrów, jakiś podwiaterek, coś musi... I to od razu po tym wychodzi. No i to taki, co tam coś popracował, bo nie ten obibok. No przeważnie ten obibok, co przychodzi, to ma skrzydło całe. No. Bo on nie leci, nie? A ten szpicowy gołąb ci przyleci na przykład 2 razy w czołówce i 3 lot go nie może dać, bo ma skrzydło zerwane. No, ale mówisz, nie chowasz takich gołębi, jak już się tak... Nie, raczej z nich młodych nie chowasz w ogóle. Czyli jakby genetycznie też z tego uciekło się. Czasem wiesz, jak na przykład gołąb przyjdzie, widzi, że ma coś ze skrzydłem, ale 2-3 dni zaczną normalnie trenować, nic mu nie ma, to znaczy, że to jest tak z wysiłku, nie? Mięśnie tam ma bardziej zakwasy albo... Ale jak już się to powtarzał nagminnie, że na przykład go dajesz do kosza i cały czas to robi, to... A to się z tobą zgoda, że to będzie genetyczne, bo to się powtarza głębi. No, to jedna rodzina czasami. No to przeważnie rodzina głębi. Przyniesie jakiegoś głębia, skądś, że super lotniki, na młode lecą super, zaroczne zrywają skrzydła. Także też miałem z takich głębi już, no ale staram się tego nie trzymać. To kiedy zaczynasz oblatywać gołębie? Bo jak mówisz, 1 marca sparujesz, to co, jak jajka zniosą, czy później trochę? No koniec marca, początek kwietnia. Czyli też tak miesiąc przed lotami. Tak z miesiąc przed lotami. Wystarczy. Wystarczy. One są potem te głębie spokojniejsze, już mają tak młode, tak do klucia, siedzą tak, nie trenują tak ostro. Czyli one zniosą jajka i jeszcze chwilę. Po jajkach taki ociężały, te głębie bardziej, po tym siedzą na jajkach, te młode zaczynają kluć, jeszcze nie są w tej formie. Zaczynamy wypuszczać na obloty. Tak, bo jak 1 sparujesz, powiedzmy 12 niosą ci jajka, czyli praktycznie na kluciu? Koniec marca na kluciu, tak. Puszczasz? To tak wypuszczą. Jak klucie zaczynają. Tak, zaczynają kluć. No i te głębie jeszcze tak nie gonią ostro. One takie są... No wtedy chyba są najspokojniejsze, bo po jajkach są chyba takie agresywne. A potem jak już są te młode takie większe, jak je rozdziela, jak rzuca te młode, to one też tak ostro nie chodzą, bo one tylko wylatują, one myślą jak najszybciej do głębnika, żeby do tych młodych lecieć. Je karmić. Choć je karmią cały czas, tak. Ale na przykład zmienią głębnik, że na przykład wpuszczą, jak są te młode małe, to samice wpuszczą do głębnika samców. Na obiegówkę. Na obiegówkę. One karmią te młode od tych samców, tak. A te samce wchodzą do tego głębnika, gdzie są samice. I one znowu tam te młode karmią. I nie wiem, albo one tak myślą, że te gołębie, te drugie tam nie są karmione w tym głębniku osobnym, że one na przykład jak je po oblocie na przykład zawołą samce. No. I mają otwarte całość. To one głównie karmią te młodziki, co były przy samicach. Głównie tam idą. Do tego głębnika tam pokarmić, tam, które zapisknie, to już je karmią. Ciekawe, no. To do spostrzeżenia. No, także, ale ogólnie mi się wydaje, jak te młode są na ziemi, to są lepsze tak karmione. Mi się wydaje, to będzie ta przyczyna, że tak nie nazywają te skrzydła, wiesz? Spokojniejsze te głębie. No i kiedy to wypuszczasz końcem marca? Jakieś ile treningów przed sezonem, przed pierwszymi lotami? Kiedy w ogóle? Wiesz co, starych graczy nie wywoża. Stary gracz nie trenuje przed lotami. A to co, idą od razu na pierwszy lot? Czy macie próbny z kabiny w oddziele? Chyba, że jest próbny, to dają na próbny. No wy dość późno tam 5 zaczynacie, no ale to 1 jakiś próbny z kabiny. W zeszłym roku były na próbnym chyba w oddziale w Lyskach. Te gołębie. A tak raczej mi się wydaje, że stary gołąb jest tak na tyle obyty, że on już nie potrzebuje tych treningów. Wiadomo, jak go tak wywieziesz, to mi się wydaje tak szybciej ta orientacja łapie te pieszoty, bo to widać na przykład po gołębiach z innych oddziałów, jak na przykład gołębie już są rozlatane bardziej, to one wygrywają z nimi, nie? Ale to już potem od drugiego lotu sobie radzą normalnie te gołębie. To jak? W ogóle nie wywozisz prywatnie sam przed lotami, czy może ci się raz uda, czy w ogóle ci się nie udaje? Starą się nie wywozi, czasem wywieza, ale to mi się wydaje, że u mnie nie ma efektu akurat. Jak się go wywiezie. Nie widać za bardzo różnicy. Może by leciały gorzej, jakby nie były wywiezione, ale gołębie mi się wydaje lecą normalnie. Czyli bazujesz na tych oblotach, że już potem te obloty... Jeśli gołąb trenuje na przykład przy domu te 40 minut. To ile tak mają? No najpierw rozlatujesz spokojnie, to powiedzmy chociaż, nie wiem, przed pierwszym lotem 2 tygodnie już taki bardziej rytm, tym więcej oblotów. No to mają te 45 minut zamknięte w loty, że nie wchodzą. Już tak bo dzień dłuższy... I to się starają, te 45 minut mi się wydaje, że one tak widać, że trenują, że chcą trenować. I puszczą do głębnika. A jak na przykład ty wywieziesz na trening, to byś musiał jechać na tyle, żeby one te 45 minut leciały. No, bo tak by było zmarnowane, No bo to pojedziesz z nimi na 10 km, to one przy domu dalej odchodzą. Jak one czasem odejdą, ich nie ma 20 minut do pół godziny, to one dalej odchodzą. Czyli co, zamykałoby się to na zdrowiu? Że zdrowy gołąb lata koło domu i sam to wylata? No mi się wydaje. A chorego trzeba wywozić?
nie ma reguły. Chory gołąb ci w ogóle z gomika nie wyjdzie. Wiem, ale się tak śmieję, nie? No. Bo to jakby jest kondycja przez tą opiekę taką całodzienną, wszystko, że to gra, że nie potrzeba tego? Mi się wydaje, że tego nie trzeba. Na przykład tak samo w tym roku na młodych, bo też myślę, żeby wywieźć, bo też my z kolegą rozmawiali te młode, żeby wywieźć, nie? Ale jak na przykład my rozmawiali, on mówił, trenują ci przy domu. Powiedział, no tak z pół godziny do 45 minut, no to gdzie z nim pojedziemy? Do pola? Z nim no bo one muszą tyle lecieć. Jak na przykład ja miałem młode w zeszłym roku, 2 lata temu wywiezione chyba przed lotami 3 razy. To trzeci raz tego były wywiezione, one przeleciały nad domem, było widać, że tylko 2 razy wypuszczone, on ma dalej głębik. Tak. One tylko zrobiły kółko i poleciały dalej. I głębik tak się schodziły dopiero po pół godzinie, po godzinie. A były po 10 minutach nad dachem. Za blisko, że. I tam 2-3 wejdą, a reszta leci i trenuje te głębie. I one tak by nie były w ogóle na treningu, na locie wywiezione, one nie wchodzą, one trenują przy domu. No mam kolegę, który twierdzi, że on na przykład 30-50 pierwsza wywózka nawet młodych, bo z bliższych odległości ma straty, bo one idą i gdzieś tak jakby miały za blisko. Może coś w tym być, wiesz, bo wiem jak brat na przykład młode wywozi, to wypuszczą po jednym. Też na przykład młode jak wywoża, to po jednym wypuszczą. Jeden odejdzie, wypuszczą drugiego. No to na pierwszej wywózce? Najlepiej na pierwszej wywózce. Aha. Co się ma stracić, to się straci. Myśleni. Aha. A to daleko? 20 km. Aha, i pojedynczo. Ja przeważnie jadę do siostry, bo mam siostra tak akurat 20 km, 18 w linii prostej. No to u niej siedza, kawa wypija i tak se z klateczki pyk. Po jednym, także to mi się wydaje, to jest dobry efekt. Bo, I są straty? No przeważnie coś zginie. Aha. Ale te gołębie, bo na przykład w tym roku, raczej w zeszłym roku też były wiezione też po jednym i wracały po 2-3. No bo one to się dogonią, bo tam jest minuta, 2 minuty, one się dogonią. Nie? No brat z nim jechał pierwszy raz od razu na 40 km i też po jednym. No i gołębie mu leciały super na młode, nie? On też tam i chyba mistrza robił, także... To tak ciekawie, znaczy mniej treningów, a tak tylko, bardziej... że to jest czasochłonne, to jest mi się wydaje... Wiesz, a z drugiej strony znowu jak nauczysz po jednym, to one potem nie idą w bandzie, a tu chodzi o to, żeby ta grupa ci siadała od razu więcej głębi razem. Nie? No, to jest ciekawe właśnie, jak do tego podejść. No. Nie ma reguły. Ale mówisz, loty młodych głównie po to, żeby narobić na rybku, a nie patrzysz... się na rybku tyle narobiło, że musiał dość sporo starych usunąć. Aha. Bo młodych wypuścił więcej, sporo ich zostało, dobrze leciały wszystkie, ich młody nie usuwał. No bo tak jak mówisz, żeby tymi starymi lotować do 6-7 latka, to co, tych młodych ograniczasz ilość do wypuszczenia, tyle potrzebujesz. Przeważnie wypuszczasz 40 młodych. 40 młodych, a starych masz? A starych mam wszystkich na 90. To 90. Czyli połowę tego, co masz starych, wypuszczasz młodych. Czyli niewielka ilość, bo tych strat nie ma i potem już... Zawsze tam jeszcze w młodych coś się pogubiło, coś na drutach, coś jastrząb. Czyli jakby nie potrzebujesz dużo nowego rocznika. A w tym roku wypuścił więcej, bo nowy gołębnik, więcej młodych nie wiedział jak... Było miejsce? Było miejsce, młody tylko dochodzą. Aha. I gołębie jest nie 40, tylko było 70 tych młodych. Także było dużo więcej. No tu powiem tak, co mi się wspomniało jeszcze kolega, bo w zeszłym roku, albo 2 lata temu, Zbyszek, on całą zimę gołębie wypuszczał i wiem, że była taka sytuacja, że jak je sparował, jeden mu się chyba zabił, czy jednego mu tam jaszczą, bo przez zimę nie miał strat i miał takie gołębie, samce, które miał na odrzucenie, że samica nie miała partnera, to go dorzucił, to go on 3 dni latał i od razu skrzydło zerwał, bo mówi, ta reszta tak chodziła, że ten jeden, co po zimie został do nich dorzucony. Zbyszek bym zamiał, jak tego przeszło nade mną, to one przeleciały jak F-16, jak samolot. Ja ich oglądał, to były tak różowe, bo on całą zimę puszczał, nie? Tak. Całą zimę jeden sezon puszczał. One tu nade mną trenowały. To 2 lata temu było, a rok temu wiem, że zaczął tak puszczać, jak mu jaszcząb rozdupnął, drugi rozdupnął, no to przestał, nie? No nie, to nie ma co, bo tu jest za dużo tych jastrzębi. Ale jeden rok obstał, mówi tylko jednego stracił, miał jakiś taki... Sporo lat do tyłu, też jeszcze pamiętam gołębie przed wystawą. To był chyba dzień wystawy, wkładanie na wystawę. Gołębie miałeś i złapał samica, myślała, ona jest za tłusto, nie? Jak z 2 godziny potrenuje, no jest lepszą. Tak. No to jedna była na wystawie poszarpana od jaszczębia, a jednej w ogóle nie było. Bo samicę wypuścił na oblot przed wystawą w dniu koszowania na wystawę. Tak, i co? I zebrał ją? Zebrał samica. I to bardzo dobra samica, nie? Także... No jak miałeś na wystawę, to domyślam się, że... One były tego przygotowane, przypakowane za bardzo, nie? No przy takim czymś to się półmał wystaw odechciewa, nie? Bo to, powiesz taką głupotę, żeby dać na wystawę, nie? Ale były lata na przykład jeszcze jak lotowo w Gorzycach, to gołębie całą zimę trenowały. No tak. To cała zima, codziennie gołębie były puszczane na oblot
i gołębie sobie radziły, odchodziły, jastrzębi tak nie było widać, a teraz chyba mi się wydaje, że jaszczębi jest więcej. Jest więcej jaszczębi, bo powiem Ci tak, to co Ty mówisz na wystawę, to jeszcze jak lotowałem z tatą, gołąb był z 94 roku, czekaj, 81, 195 numer, 94, popatrz, pamiętam chyba. Żelazna obrączka, myśmy mieli na wystawie okręgu Bielsko-Biała, to był gołąb, co roku chodził w standardzie i też tak było, przed wystawą, kurde, za gruby żeś jest, nie? Na pole, 3 kółka, czy 4, trochę, już cię spięło, nie? Bo to tak dosłownie do tego stopnia, że mówi się go, musi mieć budowę, trzeba go przygotować. Te pół grama, które zgubił koło domu, on lata, widełki się spinały, no to był, myśmy go Szarek nazywali. Od razu była różnica, nie? I wyrzucaliśmy go na pole, tata pamięta, że przed wystawą jeszcze jeden dzień, 3 kółka, drugi dzień, oj, jesteś dobry, możesz iść. Ale i był... też widzisz, tak pamiętam, było nam o wystawie, jak tak mówimy, to przed wystawą go jak na przykład wypuścił tak na oblot, no. Wystarczyło 15 minut. Ten gołąb był całkiem w ręce. Tak, albo miałeś wrażenie, że po wystawie odbierasz gołębia jest lepszy niż szedł na wystawę? Nie? Za każdym razem tak jest. Że za każdym razem. dajesz gołębia na wystawę, kurde, a przynosisz z wystawy i teraz jest dopiero fajny, nie? Oceniany po wystawie. Dopiero, no to też takie skojarzenia, ale właśnie to pamiętam, że stary Szarek, mówię, 94 rok, tak jak on był, to 97, 98. Ta samica była ta niebiesko właśnie 94 rok. No, to te żelazne, znaczy myśmy mieli żelazne obrączki w Bielsku, ale w 95 Katowice miały już plastiki. A myśmy mieli żelazne jeszcze. 9.5 już były plastiki, a jeszcze miał ta 9.4 była żelazno-aluminiowa obrączka PL14, jeszcze RP wtedy było. RP14, no. 9.4, 8.1, 195, taki miał numer ten stary Szarek jeszcze z ojcem to był. A Bielsko miało jeszcze w 95 żeleźnioki aluminiowe, a Katowicki miały w 95 zielone obrączki, bo to pamiętam. Potem były białe, potem były żółte. Żółte były. W 96 były żółte, bo to pamiętam, że zaś od Gotharda Sztola lotniki, a my brali, to były z żółtymi obrączkami. W 97 były czerwone. Czerwone, pamiętam. W 98 o kurde, 8 nie pamiętam. W 2002 były fioletowe. W 2000 były też zielone. Bo tam też z tymi obrączkami, kolorami mieszali, nie? 2000 były zielone, to może rację. A 99 nie były białe? Białe. 99 były białe. No. A 98? Czekaj, dojdziemy do tego? Niebieskie były. Chyba niebieskie, może rację, no. 97 były czerwone. No, niebieskie chyba były. No to mówię, takie wspomnienia. Ja to tak pamiętam po gołębiach, które gołębie tam były z tego roku mniej więcej. Tak. Jaki miały kolor obrączek. Tak, no mówię, 2000, potem pierwszy, drugi były fioletowe, trzeci chyba były zaś czerwone na 100%. 2003 były czerwone, 2004 były niebieski, to wiem na pewno. 2005 to musiałbym... 2005 były białe. Białe chyba, no. 2006 były zielone, bo to tego starego 04. On jest 2005 rok. On jest 2,6. I on jeszcze żyje, nie ten gołąb. Tak. 19 lat gołąb stary. Tak. Potem było 2,7, 2,8. No, to potem kolejno, ale doszliśmy, no zgadza. Po gołębiach się pamięta obrączki. Zgadza się wszystko, także tak to wygląda. Pójdziemy na gołębnik zobaczyć, bo tu troszkę żeśmy tu pogadali. Kolega też ma, oprócz gołębi, to widzę, że ty też masz tutaj inne ptaszki. Są różne takie ozdobne. Także tutaj też, że tak powiem, miłość do zwierząt jest nie tylko do gołębi. Nie tylko, wszystko co ma pióra. Idziemy obejrzeć gołębie w gołębniku, a tutaj jeszcze. Kanarki tam słychać za plecami. Wszystko jest cała zima tu właśnie w tym gospodarczym na zewnątrz. Śpiewają. To są papuszki, ale kanarek tam śpiewa. No. A tutaj jest gołębnik młodych, nowy gołębnik, bo wybudowałeś ten nowy, bo ci się na starym tam rozwalały też druty, nie? W zeszłym roku z powodu drutów głównie, bo młode masa się ich czaskało na drutach. I też masz więcej, tak jak wspomniałeś, młodych było miejsce, no to od razu więcej. Raz rzucono, będzie malowano. Jako suszarnia teraz jest, taką ciekawostkę, że też dobrej jakości karma jest ważna i jak się dba o swoją karmę. Teraz jako suszarnia używany. A tam obok masz gołębnik izolatka. O, w ten sposób wygląda gołębnik młodych. Normalny gołębniczek zrobiony. Tu w lot, a tutaj... Pół tony kukurydzy na
na sitach. Jeśli chodzi o to, że sam sobie mieszasz karmę i to jest to coś, jak to mówisz, ważnego. Fajnie wysuszone naturalnie, bez ugotowania, bo to wiesz, jak naturalnie, oni raczej suszą na tych suszarniach, jak temperatury dołożą, na potem nie kiełkuje. No jest suszona tym powietrzem albo Teraz tak mam szuflady powkładane, bo to jest na tych szufladach, nie? To ta drobno przeleci, te połówki przelecą i zostało ta lepsza, nie? No. A to pójdzie do kurna pasza. A to akurat masz dla siebie, bo to mówisz pół tony, z tego ci zostanie ile? 400 kilo? No, to 400 na pewno zostanie. 400, no tak mówię już skromnie, 400 to dla twoich ile? 90 gołębi, tam potem co, dokładasz do tej mieszanki na te... Starczy, na 500 głównie. Na 500 kukurydzy. 500 to kukurydza zakładano. Także i tu co planujesz w przyszłości, mówiłeś gołębnik, bo to nie wiesz... jak się sprawdzi, jak ta teoria, że tutaj, bo tu jest mniej drutów. No w ogóle to w tym miejscu te młode latały bliżej, że w ogóle nie latają na druty, nie? Że ten nie ma w ogóle żadnych drutów, nie? O, tam jest cały przód z drutami zawalony, nie? Tam jest druty do domów, do sąsiadów, tam się masa gołębi na drutach właśnie nabawia kultury. No zobaczymy, idziemy do gołębnika. Aha. Tu jest, widzisz, ten stary dziadek, 06 rok, ten 3504 na środku, tam na tym dole. Widzę. No. Już jest gołąb pełnoletni. O. 06, no 19. 19 lat. No. Już jest gołąb pełnoletni. No i tutaj jesteśmy w gołębniku. Zobaczmy. Teraz akurat robisz kurację, mówiłeś? No, już jest po kuracji, ale teraz akurat im dodaję, dzisiaj akurat dostały... A co tak pachnie? No to jest właśnie ten Vegamix i ta posypka. No. Vegamix to jest... Czosnek, cebula, aha, kurkuma. czosnek... Naturalne takie te. A, to jest do stosowania, czyli... To daję na karma, to jest taki żel, taka zawiesina. A, to jest żel, tak? To jest żel, tak. Z wyciąg z czosnku i z czym to dajesz? Z... Posypką taki fortiplan. To są też zioła. Fortiplan i na co to jest? Bo to tak wiesz, jak ktoś nie wie, ogólnie to po nazwie samej... białko... Głównie to jest preparat ziołowy. Preparat ziołowy. I teraz taką karmę dajesz? Teraz daję karma słabo. Jeszcze mają owiec, jęczmień, pszenica. A i pachnie to, a fajnie pachnie. Fajnie to pachnie. To jest taki... Ale rewelacyjnie to pachnie, serio. Głębie fajnie to jedzą i odchody ma fajne. Miętą trudno powiedzieć czym, ale... To jest właśnie ten, tak fajnie pachnie ten Vegamix. Aha, i to dajesz taki. To jest taki żel. Mówisz, że akurat dzisiaj... To tak czuć na cebula, jak tak powąchasz, to czuć taką cebula. No, to czuć cebulą, no. Czuć. I fajnie to jest taki... Zapach cebuli, chrzanu nawet. Chrzan, cebula. Chrzan może czujesz. A tu też widzę kukurydzę. Może chrzan czujesz, bo chrzan też dodaje osobno. Aha, no czuję. Chrzan w tym, bo jest namieszany też akurat w karmie, bo to wtorki to właśnie... Znaczy to węch mam dobry. Węch jest bardzo dobry, no. No, bo tak mówię, ten Total Dezinfekcjon. To jest akurat, to też z tym robię kurację. Grzybice. To jest na grzyba głównie, nie? Aha, to widzę więcej tych środków. Głównie, to jest Altrosol to jest na te stawy, tak? To jest na te stawy, na te zrywanie skrzydła, nie? To już ma końcówka. To znowu muszę zamówić nowy, niż mi tego zostało. Aha, czyli używany. Tu stoją. Czekajcie tu. Profilaktyka bezantybiotykowa. To są Infection Protect 0 i C są dwa takie, to jest chyba drugi. I to jest czosnek. Czosnek. To idzie domyślić. No, to jest czosnek, to jest ten drugi Infection, ta bezantybiotykowa. Butelki skórzone, bo to jest przez cały rok przy gołębiach, przy gołębniku. No. Także alternatywa antybiotykowa. Energię booster, szybka regeneracja puste, no Altrosol pusty, Bronchofit na drogi oddechowe. Chyba pusty. Nie, tu jeszcze troszkę zostało. Nie? Protein, białko. No tu widzisz, żel, raczej te drożdże. Drożdże? No, to są drożdże. Płynne? To są drożdże. Nie, to jest taki żel też, tylko że one są, to jest coś a la lecytyna, takie gęste. I to jest najlepiej, jak na przykład jak to podaje, to łyżka na kilogram karmy, łyżeczka tak. No. I wymieszczą to ręką. Bo tak jak byś to mieszał, to się oblepi i nie chcesz to wymieszać. A jak to ręką wymieszasz, wiadomo, będziesz taki ubabrany, ale... Tak. Ale jest to fajne, nie? Widzisz, te 20 ziół, ten ekstrakt. Ekstrakt taki ziołowy. Buraki, eliksir z buraka. To przez całą zimę... I to, tam jest, czekaj, burak i ten, jak się to nazywa, co zawsze na pierzenie, to jest bez, tak? Nie bez, dobrze mówię? Chyba to będzie bez. Bez prawdopodobnie, tak? Składok, nie poznać, co tam jest. Ale to jest głównie sok z buraka, nie? No i to właśnie cała zima to głównie podaje. To
te różne preparaty to są te do polewania, te drożdże, a posypka to idzie głównie tym fortifikant. Znaczy w zimie też podajesz te rzeczy? Przez całą zimę to poda, cały rok. Cały rok. I w sezonie lotów później też, tak? W sezonie lotów też. Teraz akurat widzisz, jedne są puste, jedne skórzone, bo teraz jednych nie używa, jedne płytaki są wyrzucone. No, wiadomo jak to. To MK, tak jak ci mówi, właśnie to podaje na karma, nie? To też właśnie na karma, nie? To MK trzymia osobno, a w górniku mają taka z gołębie gryty, nie? Tak, gryty tu zresztą widać. Tu karma widzę w workach, to co sam mieszasz sobie, tak? To jest głównie, tu jest słonecznik, jęczmień, pszenica, to co jest do mieszania. Już zapasy na sezon zrobione, czy dopiero zaczniesz? Dopiero będę robił zapasy. Także tu jesteśmy w gołębniku. O, zamknę tu drzwi. Młodych, no. Jest gołębnik, teraz to mamy. A, kiedyś tu miałeś młode, znaczy do zeszłego roku. Aha. Teraz są wszystkie samice i rozpłodowe i... Znaczy mówisz jeszcze nie masz, czyli rozpłód łączysz tak samo jak wszystkie lotowe? Razem, wszystkie razem. Bo co, coś jajek przekładasz czy nie przekładasz? Tak robię często, że coś jajek z rozpłodu podkładą... Czyli po lotowych gołębiach faktycznie bardzo mało gołębi wychowasz, bo po jednym młodym chowasz. A to są najlepsze gołębie po tych lotowych przeważnie. A, są nie hoduję po nich, a to są przeważnie najlepsze gołębie. No właśnie ja też się tak zauważyłem, że po tych lotnikach się nie hoduje. I potem się okazuje, że masz lotnika przez 3 lata i nie ma z niego młodego, bo... Tylko, że ten lotnik się też wywodzi z gołębi z takich naprawdę wybiegnięć z rozpłodu przeważnie. No, ale z lotowych gołębi, ja powiem tak, w jednym roku zostawiłem 10 młodych i na te 10 młodych z lotowych, mając grubo ponad 100 wszystkich, 10 zostało. To jeszcze był najlepszy lotnik oddziału, czy drugi lotnik oddziału, a tylko 10 z lotowych było puszczone, nie? Przy mojej ilości, nie? Najlepsze gołębie to są właśnie po gołębiach lotowych. No i takie, a z nich nie puszczamy, albo ja je wszystkie sprzedaję na wiosnę polotowych, a z rozpłodu człowiek se zostawia. Widzisz, jak już gołębie się zachowują, już byś chciał łączyć, nie? Ale jeszcze mówisz parę dni. To jest taki mój kupił, nie? Stry. Idę jeden czerwony. To jest taki kupił, to jest gołąb, co z nim może wchodzić. On raczej nie odchodzi, co? Ale to lotowany. Była lotowaną, ona mi... Czy już nie lotowano? Ona jest lotowana, nie wiem czy widzisz, ona ma jedno skrzydło opadnięte. Tak widzę coś tak jak... Ona się też na tych drutach rozwaliła. To jest też córka z tego starego jasnego. Ale fez już chodzi. To jest 18 rok. No to staro jeszcze nie jest. Chodź tu, chodź. Nie ma stara kurą. Zresztą tu powinien dopiero pierwszego z młodego wypuścił. O kurde. Ona też taką młodą mi super leciała, bo ona miała na młode chyba 4 konkursy. No. Ale nie wypuszczał z niej. I ten młody powinien też 4 konkursy od razu. Aha. To gołąb 18 rok i młody z niego. To które tu masz najlepsze lotniczki, aby któreś takie mógł pokazać? Czy tu same są lotniczki? No. Z 15 roku. Z 15? No. O, to 25. już 10 lot. No, 25-22. No. Co to za samiczka? To jest gołąb uniwersalny. To jest też wnuczka z tego starego jasnego. Ona robiła wszystkie loty. I krótkie. A nie była też na wystawie? Była, masa razy ją trzymał w rękach. Na pewno ją masa razy trzymał. Ona i w standardzie robiła nagrody. Także... się domyślą, czekaj, zaraz sobie ją złapię. Złapiesz sobie, obejrzysz gołębia. Wierzeni. Tu masz dużo wentylacji też, tak jakby. Wentylacja tu jest dobra. Powietrze jest dobre, ale jest upierzeni, także to co dajesz karmę to fajna są. Na ten wiek 10-letnia to jest super. chociaż moja z 13 Joko fajny, taki ciemny glazer, nie jasny, tylko taki bordowy. Trzeba się robić światło, A to widać, tu mi świeci, nie trzeba. Czekaj, zaraz na słońcu. Tyle słońca jest, że widać, powiem ci, że widać, wystarczy. Taki na fiolet glazer troszeczkę. No. Bogate oko i super gołębie też daje ta samiczka. W tym roku najlepszą samica, co mam w lotach 3-letnią, to jest też córka płoni. Czyli ona się wywodzi z czego? Z tego starego jasnego, z tego 04, z tego 3504. No. Mam jeszcze córka po tym 3504. Widzisz co ta wygląda? 3504 to był gołąb 06 rok. 06. Piękny lotnik taki. A ten co tam na wolierze jest, no. Stary dziadek. Widzisz, tam mi chodzi cały czas. To jest jego córka jeszcze? To jest córka. Ją zeszło lotową. Ona głównie te maraty też da i też 2 lata temu 10 konkursów, 3 lata temu 10. Taki naprawdę gołąb solidny. A też tym najlepszy gołąb w sumie ze 4 konkursami i właśnie to jest po niej i też trzeba wycofać do rozpłodu. Już też będzie do rozpłodu sami. Ile ty masz gołębi na rozkładzie par, tak trzymasz? 20
25 par na rozkładzie. 25, na tyle masz miejsce. 25 par. Tak to mniej więcej. Tu były młode zawsze w tym. Tu były młode, tu były samice. Lotowe masz tutaj. Tu są cele. Tam jeszcze na razie siedzą same. To jest taki super lotnik, to jest też wnuk z tego starego jasnego. Przymknę tu, by się nie uciekły. A to masz czarną kukurydzę. Czarno kukurydza, teraz jest siwo, bo jest skurzona od gołębi od tyłku, ale ona będzie wyłuskana przed lotami, to też pod medalalu tych korbów. A to ktoś tu siął, czy ty siął? Wiosą się ja. Tu jest naprzeciw głębnika zawsze pośrodku. Aha. A to nasiona kupujesz? To przyniósł nasiona od kolegi. No. Nasiona od kolegi i tak, to też jest super lotnik. To jest syn z tego starego 04 No. i z tej 2767, tym na górze. On też był na ogólnopolski 2 razy. Był jako roczny na ogólnopolski, potem jako 2-letni mi złamał obydwie nogi i jako 3-letni znowu leciał wybitnie i też był na ogólnopolskiej wystawie. Mhm. Obok niego to jest wnuk, to jest też wnuk. To jest wszystko rodzina gołębi. Wszystko rodzina. Tego ci złapia. To jest gołąb. A i tu są cele, tu mają... A czekaj, bo mówiłeś, że wszystko na jedną klapę. Gołębie wchodzą tędy albo tam jest... To jak oblotywałeś kiedyś młode, jak na jedną klapę? No tu wszystko razem wchodziło. Te drzwi są otwarte. Jak jest lot, raczej jak normalnie, to gołębie są tak potwierane. No. I gołębie wszystkie wchodzą tędy. Aha, bo to jest druga klapa. Czekaj. Tam raczej gołębie mało. A dobra, już wiem. Wszystko wchodzi. Już wiem teraz. Tu jest. Młode, ale to fajnie zrobione, bo potem, jeśli chodzi o... Jak się któryś spóźni na przykład, nie? To sobie dorobiłeś do... Że tu mu na przykład przyszła samica pieszo. Puścili 2 No. samce. I te samce przeważnie były zajęte sobą. Ale samica... to jest najlepsze rozwiązanie na jedną klapę. I tu tak samo zamyką na przykład te przedziały, że te gołębie tam nie ma wyjścia, nie? Tak. Pozamyką i one tu mają gołębi, tu jest korytko, tu jest woda i ta samica może i pojeść czy same, tu jest pierwszy, nie? Tak, nie, no takie proste. No a to są... Tak, one tu wchodzą i tak, i nie ma problemu nie było przynajmniej z przenoszeniem młodych. Wszystkie wchodziły te Bo same w tym wyloty. roku pierwszy raz będziesz miał ten problem, Będę musiał... bo tak to miałeś tu młode i tu one wchodziły i lotowały. I już od razu na tą samą wlot, tylko by go wystarczyło przenieść tu. Ile drzwi otworzysz? Tylko inne drzwi i od razu to funkcjonowało i tu jest tych, jak mówisz, 45 cel, tak? To jest, teraz to nie są cele, teraz to jest, widzisz, zrobione, że jest Na to siodełka, no. jako siodełka, nie? Ale normalnie to są cele, bo tylko cele to są tam 20. Widzisz tego, to jest też taki mój super gołąb. Widzisz, że mamy obydwie nogi złamane. Co, też na drutach? Na drutach. Właśnie u tego sąsiada na tych drutach, nie? Tam ma No. Już teraz tak widzisz, jakie ma te nogi, nie? No wiadomo, jak złomą to się grubsze robi, no. No ale on super leciał, nie? On też i pierwsze konkursy ma tylko porobione. Znaczy wiadomo, tu teraz masz wszystkie, to tu siedzą, masz te siodełka zrobione na pół. Normalnie Ja tak sobie no. to tylko wyciągną i to mu tak zrobione, że odwracą i już jest cela. Tyś nawet te wkładki se porobił specjalnie, żeby miały to zaciemnione, znaczy w Że sensie... jest na przykład przedziałka, widzisz, że to wkładą pomiędzy. Mogę z tego zrobić na przykład połówka celi. No tak. Ale mówię, że te se porobiłeś, teraz samce A siedzą. na przykład teraz, żeby mi ten samiec na przykład tam się nie za samicę za bardzo nie patrzył, no to mu to przedziela i siedzi tu na połówce, nie? A cele co, sam robiłeś, czy ktoś? Celek robił są. Może na przykład klient się zgubi, to zamykasz cela i masz cela zamknięto, nie? Tak. No one nie są za duże. To są 60 cm. Na 35? Albo 40 na muszę wyzmierzyć dokładnie. O, mniej, to tam jest mały szczegół. To robił do siebie, żeby to było. No i też na szufladach. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Tu jest 20. Teraz 20. Jest na przykład, teraz tu jest 40 gołębi, bo są wszystkie razem i jeszcze nie siedzą w celach, tylko siedzą po 2 samce. No. Że nie siedzi na przykład samiec. No tak, może na przykład tak, ten właściciel tej celi. No. Wie, który jest jego. On siedzi w tym miejscu na siedzeniu. Tak. Ale obok niego siedzi gołąb roczny już. Tak. Bo już na przykład moje miejsce. Jak potem te cele otworza, to te co są wolne, to od razu te roczne pozajmują, nie? A teraz mają więcej, bo są i rozpłodowe, były wszystkie. Znaczy na razie masz to A tak... jest to fajne na szufladach, bo to widzisz jak tam zło. Znaczy w sumie jak tu masz same samce, to mógłbyś mieć nawet otwarte te cele, czy po prostu nie chciałeś? No wiesz co, mogę mieć otwarte, ale potem z czasem tak, że gołąb, który wyjdzie tam na zewnątrz, nie? No. Śpi w tej wolierze. Bo I tam ktoś mu zajmie. ktoś mu zajmie ta cela. No tu są jedynie te stałe Tu są takie. te stałe cele, to tu są głównie te stare samce. Aha. W tych celach. To jest te 20 cel, a reszta wszystko jest takie... No i naprzeciwko siebie, ale mówię, fajnie.
Powietrza tu jest dużo, nawet czuć jak dmucho. Dużo, no. Tu też jest wlot, ale tędy mało głębiej wchodzą. Tędy raczej nie... A boż tu antenę potem? I mam tu jedna antena założona z tej strony, także bo tu tędy je mogła wypuszczać. A wypuszczasz je tędy? Ale one głównie czasami. Tam, bo tam cały czas były młode nauczone wchodzić. Aha. Teraz myślę, że te młode tam z tyłu jak pójdą, to mi zaczną znowu tędy wchodzić. No, bo tam jest ten gołębnik. No, ale będziesz miał... Znaczy, do mnie najgorsza rzecz jest przenoszenie tych gołębi. Powiem ci, do tej pory miałeś fajnie. Jak ja je wypuszczę od jajek, ja myślę, że one nawet nie pójdą. Bo jak na przykład... No, może... Jak ten gołębia był młodszy, nie chciał go wlotować, jakże go tu przeniósł na gołębnik i go tu wypuścił. Aha. Się. Poszedł tam na dach, ale tam było zamknięte i zagwiżdżesz gołąb od razu wracał. No, miejmy nadzieję. I tu wchodzą na wolierkę, jak? A tu są głównie samice, nie? Tam są głównie samice w wolierze. Znaczy potem w sezonie? W sezonie, no. To są samice na sezonie. Aha, to w sezonie masz tu samice i one tu tak na tej wolierze siedzą? Bo to taką półwoliera jakby. No taką woliera, one tu na całości mają. Tam jest druga woliera z tyłu, jak to jest zrobione? Tam jest, żeby do tyłu, to musicie wrócić, bo tu one je wypuszczą. Tam jest, czemu tam jest druga woliera? To jest na zewnątrz, jak wejdziesz dalej. No, to jest tako zewnętrzno. Tamtędy samice jak się łączą, nie? No, To je wpuszczą do tamtej woliery. aha. Że one... Bo potem... Oj, Tu jest blisko, uważaj na głowę. no. Tu jest ta deska, nie? Ja. A tu jest normalnie, te gołębie teraz siedzą tu te samce. Tam ich nawet też je tam wpuszczą, ale ci ich zamkną, nie? Tak, tak. Bo normalnie to jest ta woliera zewnętrzna, jak samice latem po oblotach, to one wychodzą tylko tam, nie? Tak. A umiesz ich tam chycić, czy? Bo tam ciężko jest chycić. Tam one siedzą i tam jest cały bok otwierany i one wychodzą tam tu na oblot. No. One całe lato siedzą tam. Tak, I tak. teraz tam będą wchodzić, nie do tej woliery. Aha. My tak są nauczone, one tam idą. Taki do przeganiania. Że To to jest taki... No a tu po tym czasem samice co nie lotują, to je tu idą na woliera. Masz dwie woliery, że możesz ich rozdzielać, nie? Właściwie trzy nawet. A tamta trzecia zewnętrzna, to Jak one się tam któreś- nawet nie parują, bo tam siedzą na tych... Czyli tak, tu są samce w czasie sezonu, a samice są tam. Mają zamknięte i tam tak krata i tu jest zamknięte. To nie, że one będą tam na gołębniku młodych, tylko tu będą. Nie, tam były młode normalnie. Tam były młode, Teraz tam były ze szoku samice pierwsze, ale tylko do lotów. A potem idą od razu wszystkie na zewnątrz. czyli tamtego gołębnika nie używasz. No w zimie. Na W samice. zimie tylko. Ale jakby generalnie... Teraz były na przykład ze szoku tam używał, bo tam miał samice co się łączyły. No. To wie tam zrobił taki do zamykania Aha. i tam były zamykane każde osobno. No tak, to tam też jest wejście na wolierkę, Ale nie? to było teraz zamknięte, wiesz? Całe to zamykał, tam nie otworzył to w ogóle. To jest tam jedno, tu było drugie. Tak. Teraz tam jest tylko wentylacja tędy. A, tu stary se pilnuje, no. Czyli, a w tym roku jakie najstarsze gołębie do lotu? Bo to jest 13 rocznik? Nie. Znaczy nie, 16? 16, a w tym roku... A to już nie poleci, co? On już nie był lotowany w ogóle, go ostatnio odlotował w Lyskach. On już nie był w ogóle w Rybniku lotowany. To po prostu on jest za partnera. On super leciał, no ale ze szoku też... Czyli masz To jest do rozpodu, on jest w rozpodzie, to nie jest partner. Aha. Bo tu teraz wszystkie rozpodowe gołębie. Ja. A dobra, no to teraz... Tu jest, widzisz, ten stary syn po 04 tam dalej siedzi, nie tym niebieski. Dobra, bo mnie teraz ja się zakręcił, Na lotowej- czemu ci siodełek musisz dołożyć, bo teraz tu są rozpłodowe i tu jest więcej samcy niż tu będzie docelowo. Dobra, żem się zakręcił. No i tu w sumie wszystko jest w sumie na kratach, na dole jest. Tu mam tego też syna po starym jasnym, nie? To No. wszystko takie jest z rozpłodu, nie? To jest rocznik który? To jest 19 rok. A 19 to No, widzę, że... pan ten niebieski 17 rok, nie? No co? Czerwone też masz. No czerwone to mam... Ten czerwony tam na dole to jest oryginał od Jacka Szulika. O, To jest akurat ten czerwony nad nim, dwa siedzenia to jest od Stachonia, od Manuela. z tego Z tego czerwonego to jest, czerwonego. ja tu mam córka po nim, no to jest właśnie po tej córce. To jest wnuk niego, także Szymel widzę, jakiś czarny jeden. szymel czarny, to jest po takiej starej szymie, to jest też wnuk z tego 04. Pamiętam się tego. No mówię, trzy kolorowe i o nich zapytałem, bo reszta niebieskie i na grafie. niebieskie. Tu jest ten fajny też, ten po ziemi co łazi. No to też jest z rozpłodu widzę tamten. No, No, bo bez tipesów, bo tipesów też na zimę. Tym jasny, tym jasny. No ten tu idzie. No to Ten jasny. To jest rodzina. Taki widzę potężny. No. Wszystko wnuki, prawnuki i dzieci z tego starego jasnego. I coś tam do nich dokrzyżowujesz. No tak to tu fajnie to tu wygląda. Ja to jest stary jasny. Jest stary 04. Aha. To jest gołąb wiekowy, pełnoletni. Chodź. A już jest.
Mało kiedy takie gołębie żyją, wiesz? Co 32, 06. 06 rok. 06 rok. 3504. 3504. Do ilu lat był lotowany? On był lotowany ostatni rok, chyba 2013 rok. To jeszcze z maratonu, albo 2014 nawet, to jeszcze z maratonu miał z ostatniego lotu drugi konkurs na okręg. To już jest taki dziadek. Znaczy to, bo raczej nie płodzi już, nie? Nie, w zeszłym roku z niego nic nie było, ale to już ten gołąb będzie trzymany do Na sentyment. O Jezu. Już widać jest taki, widzisz. Ale jeszcze... Do celi żadnego nie dopuści będę. Widzę, że jeszcze... Jego cela, to jest akurat wnuk z niego, to jest bardzo dobry gołąb. A on, no, mimo wiekowy, ale widzę z takiego typu ten narość ma, ale aż nie taką, żeby nie widział, no. Jako roczny był przy samicach trzymany. Aha. Aha. I się okazało potem jak przed łączeniem. To po ile konkursu robił? Dziesiątki robił, co? Wszystko powyżej, miał 12, 11, cały czas nie. 13 rocznik, czyli był 7 lat lotowany. Jak tu jeszcze u nas w oddziale Lepiarczyk, poprzedni prezes, obliczał gołębie, to nie wiem w którym roku to właśnie powiedział, że to jest najlepszy w historii oddziału Lysek pod względem zdobytych maratonów. Aha. Tych dalekich lotów, te 700. On tam nie mijał. Krótszy lot tam na przykład nie zrobił, ale jak już przyszła 700, 500. Tu był ostatnio oblotowany, to był... Czyli jego dzieci są w rozpłodzie. Głównie w rozpłodzie. W rozpłodzie też lotują. A, to co pokazywałeś tam, te córki. Córki, te gołębie lecą mi. Już nie wszystko leci, nie było wiadomo. Czasem to się nie da, nie? No to się tak nie da. Z niego na przykład jakby w środku był taki procent, to by miał 10 gołębi i by wystarczyło, nie? Jest to, no, bo jak gołąb jest rozpłodowy, jeśli coś jakiś czas jednego na rok wygląda dobrego, to już jest rozpłodowy. Dużo wnuków jest z niego bardzo dobrych i dalej tam i prawnuki, nie? Także lecą te gołębie i się dają fajnie, nie? No to elegancko. Już widzisz i palce już mu zaczną krzywić w nogach, już widać ten wiek po nim, nie? A czy powiem tak, jak dożyje do wiosny, to se rok pożyje, bo potem będzie ciepło, to najgorzej no zima, nie? No po tej zimie, bo widzisz, karma daje słabo, bo daje owiec, daje pszenica. Jego by trzeba czasami dokarmić może. Żeby... No i beton jest, nie? No jak zaraz popatrzysz, jak wyjdę, to on pójdzie za mną, żeby mi czegoś dosypać, nie? I beton, czyli dokarmiasz go. No, dokarmię go cały czas, bo tak wiesz, jak... Aha. Jak tylko wyjdziemy, to pójdzie za mną. Chodź dalej, chodź. Czekaj, jak to się otwierało? O. Dobra. A tam sobie zrobiłeś taką tą wolierkę i fajnie to zrobione. No tam to młode miałem wyjść na zewnątrz, bo młode, nie wypuszczę młode, jakby loty, byłem starych. Żeby nie było problemu z chodzeniem, to młode tylko oblatywał. No. Ciemno od razu się chciał więcej. Aha. Młode tylko oblatywał i potem były zamknięte i wychodziły tylko na woliera. Tak. Nie było problemu, że na przykład stare po oblocie wchodziły, nie? Tak. Wiesz, jak na przykład stare samice na przykład siedziały. Czyli to było zawsze? To było zawsze tam, ten dół. Czyli w sensie, że one tam... A stare nie gruchały przez nich? Nie widziały ich? Widziały ich. Tylko młode widziały, bo tu były młode. Ale widziały je przez kratki. Widziały przez kratki. No. Ale wiesz, stare potem jak na przykład po oblocie one siedziały na celach, nie? No. Sporadycznie pora tam tu. Ale samice się już zachowują, już od razu stanęły. Ja już poszedł, już chce iść do karmy, bo tu widzisz mu dosypuje. Aha. Już przyszedł, że coś zostanie. Jak zagląda na ciebie. No, faktycznie. To jest ciekawego, wiesz. Stary już patrzy, już wie, kto dostał, to jest lepszego, wiesz, trzeba mu nasypać gość, żeby sobie podjął. Jak chodzi. No, on wie, że tu dostanie zawsze coś więcej. A jak idzie? No, chodź. Masz. Znaczy w sumie więcej tylko zjeść, nic lepszego, to no co nie, one. No to one dostanie... Tylko dodatkową porcję. Powiedz tam, w takim wieku już gołąb nie wiadomo, czy jeszcze widzisz, jak on już i z zdobaniem ma problemy, to już jest gołąb wiekowy, nie? No. A potem otworza stawniku i reszta widzi. Ja no. To samo co reszta dostaje. Cały czas chodzi, cały czas by chciała przyjść na ramię, cały czas by chciała się łączyć. Jak tu był u mnie kolega Jacek, gdyż to mi mówił, że ta samica ukradł, bo ona szła za nami aż do samochodu. Aha. Co? No chodź. Dojdź tego. To jest tak, że jak w altanie siedzimy, kawa pijemy, to przyjdzie do altany. Aha. Ja ją tak przeważnie trzymał, bo ona miała te skrzydło złamane. W altanie jak gołębie młode wracały. No. Bo ona od razu wchodziła, jak się zawołał, ona od razu była na tym. Aha. Od razu przychodziła na rynka, nie? To ją wypuścił przed pierwszymi młodymi. Jak poszła, to przyleciała za godzinę po gołębiach. Co? No. A teraz już w rozpłodzie. Teraz już jest w rozpłodzie. To, że samica 18 rok i
zeszłego roku pierwszy młody dopiero po nim. Tak to jest z tymi lotowymi gołębiami. O, stary poszedł. Nadzio, chodź. Nadzio, tu nie należy. Przymkniesz. Od Manola. No, czy jak byłeś mistrzem okręgu Śląsk Południe, to była okazja się powymieniać. Też kontakty. Nie trzeba było kupować. Kontakty było, to akurat wyczko od Jacka Orszulika. Także jest tu sporo takich gołębi. Od Haralda Grimego też tu pora fajnych gołębi. Też fajnie lecą po nich. Tak krzyżują ze swoimi gołębie. W tym roku te najlepsze są w kategorii A, a była pierwsza w rejonie. To jest właśnie krzyżówka. Od Grimego samica i same Tak tu wygląda hodowla kolegi Arka. Dziękuję za to, że mogłem Cię odwiedzić. Pozdrawiamy wszystkich moich widzów. Mam nadzieję, że filmik się podobał. To możecie zostawić komentarz, łapkę w górę, jak tutaj hodowla śląska tradycyjna. Jedna w sumie z najlepszych w okręgu Śląsk Południe, jak lotowałeś, bo skoro byłeś 6 razy mistrzem okręgu za te 20 lat, no to chyba nie było drugiej takiej hodowli. Bo to matematycznie wychodzi, że aby choćby jedna taka była, żeby 6 razy mistrza, to nie po 2 razy, może 3 razy jeszcze ktoś był, ale bo tam na pucharze było widać, także tutaj no, jedna z wybitniejszych hodowli na Śląsku, tak Ci dosłodzę nieskromnie. Jakby ktoś chciał z Tobą kontakt, to podasz numer telefonu? Kto będzie chciał kontakt, to telefon sobie znajdzie. To telefon se znajdzie, dobrze, więc... Wystarczy wpisać moje nazwisko i tam jeszcze jest zarejestrowane w tej stronce hodowców. Aha. Stare hodowcy to będzie PZHGP. No. To już jest nieaktualizowane z 15 lat. Czyli numer ten sam. Tam tak. jest numer ten sam cały czas. Tak. A mówię, czasami potem hodowcy dzwonią, pytają o numer telefonu, to mogą sobie... Czyli niech trochę się wytężą i poszukają. Także tutaj dziękuję za pokazanie hodowli, trochę o historii gołębiarki, o historii okręgu Śląsk Południe. Taka nasza tu rozmowa przy kawce w ten słoneczny dzień. Dziękujemy za uwagę. Dobry lot i udanego sezonu dla wszystkich. I dla Ciebie też, mistrzostwa. Wzajemnie, każdemu tego życzę. Dobry lot. No i takie postscriptum, tak się z Arkiem dogadałem, że jak ktoś będzie chciał się z nim kontaktować, to może dzwonić do mnie na 513 812 854. Ja przekażę i w ten sposób można się w sprawie gołąbków od kolegi Arka skontaktować. Także tutaj pod moim numerem telefonu można zadzwonić, jak ktoś by był zainteresowany czy gołąbkami z hodowli kolegi Arka. To jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Dobry lot.